dekkjaskiptin núna í appinu. Það einfalt og tekur enga stund. N1. Egg og bacon pizza. Egg og bacon pizza. Þú verður bara að prófa hana. Egg og bacon pizza. N1. Ertu með í sumar? N1. Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma. N1. Einfalt og ódýrara. Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu. Það einfalt og tekur enga stund. N1. Bacon pizza. Egg og bacon pizza. Þú verður bara að prófa hana. Egg og bacon pizza. N1. Ertu með í sumar? N1. Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. N1. Einfalt og ódýrara. Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu. Það einfalt og tekur enga stund. N1. Egg og bacon pizza. Egg og bacon pizza. Þú verður bara að prófa hana. Egg og bacon pizza. N1. Ertu með í sumar? N1. Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. N1. Einfalt og ódýrara. Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu. Það einfalt og tekur enga stund. N1. Egg og bacon pizza. Egg og bacon pizza. Þú verður bara að prófa hana. Egg og bacon pizza. N1. Ertu með í sumar? N1. Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. N1. Einfalt og ódýrara. Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu. Það einfalt og tekur enga stund. N1. Egg og bacon pizza. Egg og bacon pizza. Þú verður bara að prófa hana. Egg og bacon pizza. N1. Ertu með í sumar? N1. Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. N1. Einfalt og ódýrara. Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu. Það einfalt og tekur enga stund.
Enn einn. Egg og bacon pizza. Egg og bacon pizza. Þú verður bara að prófa hana. Egg og bacon pizza. Enn einn. Ertu með í sumar? Enn einn. Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. Enn einn. Einfalt og ódýrara. Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu. Það er einfalt og tekur enga stund. Enn einn. Egg og bacon pizza. Egg og bacon pizza. Þú verður bara að prófa hana. Egg og bacon pizza. Enn einn. Ertu með í sumar? Enn einn. Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. Enn einn. Einfalt og ódýrara. Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu. Það er einfalt og tekur enga stund. Enn einn. Egg og bacon pizza. Egg og bacon pizza. Þú verður bara að prófa hana. Egg og bacon pizza. Enn einn. Ertu með í sumar? Enn einn. Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. Enn einn. Einfalt og ódýrara. Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu. Það er einfalt og tekur enga stund. Enn einn. Já, góðan og blessaðan daginn. Sindri hilsum hér frá KTV. Sunnudagur, lokaleikur. Lokadagur ætlaði ég að segja. Langt frá yfir lokaleikur, við höfum eftir að fá hellinga leikjum hér í dag. Fyrsti leikur dagsins er í íslensku deildinni. Það er Afturelding á móti KA. Þetta er allt komið hér af stað hjá okkur. Afturelding með innsparki hér. Ég er með hér skýrslu fyrir lið Aftureldingar. Þar er númer 17 Heiða, númer 13 Áslaug, einnig númer 13 Matthildur, síðan eru tvær hér, númer 10 er Vera og Fanney, svo ómerkt er Björk og 9 er Hera.
kemur hér afturhelding. Áslaug með hann hér inn á völlin. En Sara kemst inn í þetta eða hvað. Alveg hörku bara átt að hér boltan. Og Sara sleppa hér í gegn eða hvað, nei. Frábærlega varið í markinu. Kemur afturhelding en þessi aðeins svo langur. Ætlar að setja hann í hlaupið. En það gekk ekki í þetta skiptið. Fínasta tilraun engu að síður. Tækifæri fyrir Káa hér eða hvað. Það er flottur varnarleikur hjá Björk þarna. Síðan hörkubarátta hér. Það er Vera sem ætlaði þarna upp hægra megin. Missi boltan út af, þessi síðan aftur fyrir endurmörk. Markspyrna hér frá liði afturheldinga var það Fanney. Koma hér upp öllin og Vera í baráttunni hana. Þeir eru komna með boltan, þá var það Björk. Og hörku barátta hér rétt fyrir utan teiginn. Það enda þetta hér skotið, en það er varið í markinu. Og Fanney þessi helst inn á eitthvað, nei, fer hér alla leið út af. En hefur viðkomu í leikmanni afturheldingar hana. Hér skotið í stöngina. Þetta er ekki búið. Helena með skotið. Og þessi í netinu. Já, fín sókn hérna hjá Káa. Fyrsta skotið í stöngina. En þær fylgja hér á eftir, sjáu þið, skotið í stöngina og fylgja síðan á eftir hér. Og skorar. Káa komið yfir. Hér hörkubarátta. Afturhelding koma margar í pressun að vinna boltan hér. Og hvað enda þetta í skotið og þessi er inni. Frábært skot þarna hjá afturheldingu. Komu hann í hápressuna að vinna boltan. Og þessi endar í netinu. Sjáum hér koma alla saman í pressuna bara. Og skotið í fjærhornið, frábærlega klárað. Sýndist þetta að vera Björk sem átti þarna skotið. Frábærlega gert. Staðan orðin jöfn hérna hjá okkur í bestu deildinni íslensku. Síðan boltinn hér tilbaka og í stöngina. En það er hreinsa þetta hjá Káa. Innspark sem afturheldinga á hér. Það er það Fanney. Kemur þessu í leik hér á Áslaugu en Káa búið að vinna hér boltan með skoti. En með þennan í markinu. Hér skotið aftur hjá Björk og hún skorar á gerðistrátt þarna. Frábært skot þarna hjá Björk.
Sjáum hérna aftur. Langur bara hérna í gegn. Nei, ekki var það Björk að þessu sinni. Þetta hefur verið Matthildur sýndist mér. Björk stóð þarna með henni. En Matthildur átti skotið. Frábærlega klárað þarna. Kemur inn sparkið. Fín pressa hér. Já, Fanney. Hér hörkubarátta boltan. Embla í hörkubaráttu við Björk hérna. Og Fanney að vinna hann síðan hér eða hvað. Já, gerir það. Hún er að sleppa hér í gegn með skotið og þessi framhjá. Já, fín tilraun hana. En þessi rétt framhjá á markinu. Sara setur hann á Hildi og síðan langur fram hér. Helena en vera með flotta pressu þarna og síðan skoti hér en þær henda sér fyrir þetta í vörninni. Vera enn hérna í hápressunni. Helena hér í hörkubaráttu en Fanney vinnur hér boltan. Hvað enda þessi út af innspark sem Afturelding á hér. Á annað hér. Boltinn hér yfir Björk elti þennan. Nær þessum vel gert hjá henni hér. Flottu varnarleikur. Já, Káa hér. Iðunn komin inn á. Boltinn inn á teiginn en Helena fyrir þessu. Og síðan aftur horni hér, vel spilað og þá fáum við hálfleik. Eitt kaffisoppi komum aftur eftir smá stund.
seinni hálfleikurinn kominn hér af stað hjá okkur í íslensku deildinni. Og Iðunn hér með boltan inn á teiginn. Var enda þetta innspark sem KA á Afturelding nær að bæja hættunni frá. Reynsa síðan hér í burtu. Sýnist að vera Heiða sem í markinu hjá KA. Fítbolti hér upp völlinn og Iðunn eltir. Heiða að sjálfsögðu í markinu hjá Aftureldingu, ekki KA eins og ég sagði áðan, afsakið það. Innspark hér sem KA á sýnist mér, já. Þessi bolti út af. Síðan langur hér upp völlinn. Vera rúlar sér aðeins annað með bolta skemmtilega. Hér skotið en með þennan í markinu. Fín tilraun þarna. Áróra Fanney vinnur hann hér hátt á vellinu. Það að vera með skotið og þessi rétt fram hjá markinu. Boltinn fundinn hér. Hápressan aftur að skila sér hjá Aftureldingu. Þessi hér út af. Afturelding á þennan. Fanney. Hér sjálf á stað. Ára Björk í baráttunni við Emblu hér. Innsparki hér. Innspark hér fyrir KA. Iðunn í baráttunni við Fanney.
Svo langur hér fram. Og Vera að vinna boltan hér ofalega á vellinu. Skotið en Sara hendi sér fyrir þetta í vörninni. Fer síðan aftur í Veru og út af. Fín tilraun þarna hjá Aftureldingu. Aftur er að vinna hann hér ofar á vellinu með eitthvað. Kemur Káa. Það er að sleppa hér í gegn eða hvað. Áróra inn á teginn með skotið. Frábærlega varið hjá Heiðu í markinu. Áróra þarna með sprett upp allan völlin. Og kemur svo hér vinnur boltan eða hvað. Áslaug hérna í vörninni. Gerir vel. Frábærlega gert, það var Sara fyrir Káa. Er hún að sleppa í gegn eða hvað? Áróra með hann hér. Og skotið. Þessi rétt fram hjá. Fín tilraun hjá Káa. Fínt spil hér. Já, Aftureldingu ára Áslaug. En Embla kemst inn í þetta. Og þá Sara. Og Áróra hér inn á teignum með skotið. Þessi framhjá. Og Embla fyrir Káa. Með skotið. Frábærlega varið hjá Heiðu í markinu. Og þá Vera, er hún að sleppa í gegn eða hvað? Komin hér inn á teginn með skotið í stöngina. Frábært skot þarna, óheppinn fer í stöngina. Frábært skot þarna. Hendar í stönginni. Kemur hornið Áslaug með hann hérna rétt fyrir utan teginn. Vel unni á Áróru. Og kemur hún á fleygiferð og missir aðeins af boltanum. Þá Sara, nær hún að halda þessum inn á. Gerir það. En þá með hann hér í baráttunni við Heru. Hera gerir þetta frábærlega. Í vörninni var það Matthildur. Matthildur með skoti. Þessi í hliðarneti. Það var fín sókn þarna á báða bóga. Kemur Káa. Alveg barátta hér á miðjunni. Helena með boltinn í Aftureldingu. Innsparki hér og langur fram. En þetta enda bara hjá Heiðu í markinu. Langur hér fram, Helena kemst inn í og skotið og þessi rétt fram hjá markinu. Hörku tilraun. En þessi rétt yfir markið. Og þessi lekur í innspark. Fer í innsparkið. Og Heiða handsamar hann síðan hér. Var þetta síðasta tækifæri Káa að jafna hér eða hvað? Hér kemur það Helena með skoti. Þessi framhjá.
og Afturelding tekur hér 2-1 sigur í fyrsta leik dagsins. Íslenska deildin svíkur aldrei. Við komum eftir smástund með annar bráðfjöruleik. Egg og bacon pilsa. Þú verður bara að prófa hana. Egg og bacon pilsa. N1. Ertu með í sumar? N1. Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. N1. Einfalt og ódýrara. Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu. Það er einfalt og tekur enga stund. Já, þá er hér næsti leikur hafinn hjá okkur í grísku deildinni að þessu sinni. Það er Breiðablik ÍDIÐ á móti Haukar Viktoria. Var þetta að flauta á öðrum velli á sínsta. Smá rugl í mér hér. Hérna förum við á stað. Með hér skýrslu Breiðabliks. Það er númer 9 Aþena, númer 10 Stella, númer 11 Sóley, 13 Laila, ómerktar eru 3. Það er Julie, Saga og Bryndís. Þetta hörkuleikur hér í grísku deildinni. Í hörkubáratu hér vinnur innsparkið eða hvað. Nei, aftur fyrir fer hann bara. Það Haukar spila hér frá fyrsta manni. Boltinn hér fram, hóra Stella fyrir Breiðablik. En fínn varnarleikur á Haukum og hér skotið. Hvað endar þetta? Flott vörn hana. Þá kemur Breiðablik aftur. Fínn varnarleikur hjá Haukum hér, koma sér
fyrir þetta. Breiðablik hér, tækifæri, skotið og þessi í netinu. Flott skot þarna. Var þetta ekki Stella sem átti skotið? Sýndist það á öllu. Sjáum hér. Fær boltan á miðjunni. Tekur skotið og boltinn skoppar þarna rétt fyrir framan markmann Hauka. Það er erfitt í bleytunni. Fleytist boltinn. Þetta er erfitt fyrir jafnvel reyndustu markmenn að lesa svona. Og hér Breiðablik aftur með skotið. Og þessi í netinu. Frábærlega gert hjá Breiðablik. Stella aftur sýndist það. Sleppur hér í gegn og skoti. Frábærlega gert hjá Blikum hér. Koma Haukar hér. Haukar spilna. Boltinn framvöllin. Alvöru barátta hér. Var það Aþena. Kemur hornið. Fín vörn þarna hjá Haukum. Henda sér fyrir þetta. Saga hér með innsparkið. Stella með skotið, frábærlega varið. Langur fram. Endar hjá markmanni Hauka hér. Stilla hér upp. Síðan langur hér framvöllin. Saga í baráttunni og hreinsar þetta bara út af. Innspark hér sem Haukar eiga. Og hvað hér? Fín vörn hjá Sögu, svo aftur langur hér fram. Þessi endar hinum megin í markinu. Ekki alveg viss hver er í marki hjá Blikum. Hún er ómerkt, þær eru 3. Og hér Haukar með skotið, frábærlega varið. Það er innspark hérna, tilbúna svo Blikar í vörninni. Haukar er boltan. Þessi hérna, Júli Ósk. Já,
Já, Júlíós var ég að fá hér í eyra frá stuðningsmönnum Blika. Er í markinu hjá Breiðablik. Þá ætti ég nokkurn veginn að vera komið með þessar ómertu á hreint hérna. Saga hérna í vörninni og hér tækifæri. Haukar með skotið, frábærlega varið en þessi endar inni. Já, frábært skot þarna hjá Haukum. Júlí í þessum bolta, fastur bolti. Sjáum hér, fær boltan, þrumu skot. Júlí á leiðinni í hitthorni, þarf að stoppa sig af, það er erfitt. Samt í honum gerir þetta frábærlega, báðar tvær. Staðan orðin 2-1, það var Sóley. Sóley ennþá með hann. Frábærlega gert hjá Sóley. Hérna flottu varnarleikur hjá Haukum. Síðan langur hér fram. Á Leilu með skoti. Ekki galin hugmynd. Þessi hefur átt viðkomu í varnarmann og aftur hér fáum við annað horn. Bakka hérna við hornfánan. Boltinn reynir að koma honum hann inn á teiginn. Vinnur innsparkið. Síðan barátta hér við hornið. Og Bryndís með skotið. Fínasta tilraun. Á Haukar. Barátta hér. Boltinn ennþá inn á. Haukar vinnan hér. Og hér aukaspyrna. Hér boltinn inn á teiginn, tekur þetta sjálf. Hæra síðan aftur hér og aftur í skotið og Bryndís hendi sér fyrir þetta. Og þá er hér kominn hálfleikur hjá okkur. Ætlum að taka okkur örstutta pásu. KF Krókant, komum eftir smá stund.
Já, komið hér aftur í gang hjá okkur. Innspark sem Blikar eiga hér eftir miðjuna. Markmannskipti hjá Blikum. Sóley komin í markið. Og hér skotið, en þetta er vel varið. Cecily með boltan fyrir Hauka, kemur honum hér upp öllin og Stella, en Cecily fyrir þessu líka. Ára Júlí í baráttunni hér og Haukar eiga þetta hárrétt hjá dómara leiksins. Sunneva hér gefur Cecily boltan. Hér innsparkið og hér skotið. Frábærlega varið. Aþena sýndist mér að vera sem átti í skotið. Hér Cecily inn á miðjuna. Það er Bryndís í vörninni. Hér Haukar, þessi farin út af eitthvað, já. Þessi hefur lekið hér út af. Ára Júlí. Haukar komast inn í þetta hér, hvað gerist hér? Boltinn ennþá í leik hér, en rennur sennilega hér út af, já, gerir það. Og hér Haukar komast inn á teiginn eða hvað, smá dans hérna fyrir utan teiginn. Vinnur síðan innsparkið. Innspark hér sem Haukar eiga. Hann kemur hér sjálf og Stella vinnur hann hér. Það er í baráttu við Cecily hér. Flottu varnarleikur hér hjá Haukum, komur sér inn í þetta. En Aþena búin að vinna hann tilbaka. Bryndís reynsar þetta síðan hér burtu. Áfram, trefli! Koma svo! Hei, þið verða að finna mann! Bryndís, Aþena! Og kemur hér Breiðablik, flottu varnarleikur hjá Haukum. Kemur hér sjálf, vinnur annað innspark. Þá koma Haukar hér á fleygiferð. Bryndís kemst inn í þetta og hreinsar í innspark. Haukar eiga innsparki hér. Aþena á hörkuspretti hér. Og skotið. Frábærlega varið í markinu.
Boltinn hér tilbaka úr horninu. Fínt spil hér hjá Breiðablik en Sunnefa að komast inn í þetta. Bryndís hreinsa síðan út af. Boltinn hér inn á teiginn. Frábær vörn hjá Haukum hér. Komast hér inn í þetta. Og vinna hann síðan hér á vallarhelmingi Blika. Og skotið, það er framhjá þessu sinni. Og hér langur fram. En þær komast inn í þetta. Ára Leila vinnur hér innsparkið síðan. Hér hörkubarátta boltann. Fínn varnarleikur hérna hjá Bryndísi. Kemur innsparkið frá Leilu síns mér. Hún setur hann hér tilbaka á Bryndísi. Og hún upp kantinn á Sögu. Saga á Stellu. Stella með hann hér. Flottu varnarleikur hjá Haukum. Kemur boltinn inn á teiginn, vel varið. Hér Stella að vinna boltann með skotið, frábærlega varið í markinu. Stella fyrir sig hér í tvígang. Frábærlega gert. Haukar sem eiga innspark hér. Haukar hér. Hörkubarátta. Boltinn inn á teiginn og hittir hann ekki alveg nægilega vel. Þarna flott sókn hjá Haukum. Engu að síður. Hóta hér í jöfnunarmarkinu. Mínúta eftir að þessu. Það er hreinsa hér út af. Og hér skotið frábærlega varið. Flottu varnarleikur hér, Haukar reyna að finna jöfnunarmarkið hér. Boltinn inn á miðjuna. Breiðablik vinnur hér 2-1 sigur í grísku deildinni. Við ætlum að taka okkur smá pásu, komum eftir smá stund aftur. Ecco che contessa
egg og bacon pilsa. Þú verður bara að prófa hana. Egg og bacon pilsa. N1. Ertu með í sumar? N1. Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. N1. Einfalt og ódýrara. Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu. Það er einfalt og tekur enga stund. N1. Egg og bacon pilsa. Egg og bacon pilsa. Þú verður bara að prófa hana. Egg og bacon pilsa. N1. Ertu með í sumar? N1. Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. N1. Einfalt og ódýrara. Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu. Það er einfalt og tekur enga stund. N1. Egg og bacon pilsa. Já, þá erum við komin hér aftur. Bara að fá hér í hendurnar skýrslu frá Fylki sem er einmitt að spila hér í Premier League. Enska deildin. Það er Fylkir Harpa-Karen móti HK Henriettu. Förum hér yfir lið Fylkis. Það er í markinu númer 11 Katla Ýr, númer 6 Þórdís, númer 18 Fyrirlið í dag Magga, númer 10 Eva Sóley og númer 23 Jóhanna Mira. Þetta er allt komið hér af stað hjá okkur. HK hér með boltan. Barátta á miðjunni. Vel gert í HK að missa hann síðan hér út af. Einspark sem Fylkir á hér. Síðan langur hér fram með þessi alla leið á markmann HK hinum megin. Skiptingin hér yfir. Eva Sóley visst það að vinna boltan hana. Hér kemur svo bara skotið. Það er framhjá, fín tilraun. Allt til að reyna þetta. Skotið, en það er vel varið. Og hér tækifæri fyrir Fylki. Magga með skotið. Og þetta er frábærlega varið í markinu hjá HK. HK hér vilja spila frá fyrsta manni. Stilla hér aftur upp. Fýtt bolti hér
hjá Kristínu í markinu. Og þessi aftur fyrir markmaður á, segir dómarinn. Held í smástund að væri bara innspark þarna við hornið, en þessi hefur farið aftur fyrir. Hér er langur bolti fram og Fylkis stelpur að sleppa í gegn. Magga með skotið, frábærlega varið í markinu. Síðan boltinn hér fram. Hér kemur HK, en Fylkir búinn að vinna bolta. Magga aftur með skotið. Aftur er hún að verja frábærlega í markinu. Tækifæri hér fyrir HK og hér brot hárrétt. Spurning hvort þær lúðrið þessu bara á markið eða hvað sýnist það. Hér kemur skotið, það er fram hjá markinu. Fínasta tilraun þarna. Eva Sóley hér á miðjunni, en HK vinnur boltann. Flott spil hér hjá HK. Á heldur þess inn og gerir það vel. Og síðan hér skotið. Og þessi í netinu. Frábært skot þarna utan á velli. Og HK komið yfir. Frábært skot þarna, sjáum þetta aftur. Heldur boltanum vel hérna. Svo hreinsunin. Og HK fyrstar á boltan. Og setja hann hér í fjærhornið. Já. Hér boltinn fram. Barátta boltan. Hvað endar þetta? HK kemst inn í þetta. Þessi hér út af. Fínasta tilraun. Boltinn hér alla leið tilbaka. Það er stilla upp á nýtt hér. Þessi leikur hér alla leið aftur fyrir. Katla vill hreyfingu hér. Og hér er HK að vinna boltan ofalega á vellinu. Flottu varnarleikur hins vegar hjá Þórdísi. Kemur sér fyrir þetta. Boltinn síðan hér alla leið tilbaka. Stilla upp á nýtt. Og hér Magga með skotið. Frábærlega varið. Á tækifæri hinum megin eða hvað. Og hér tækifæri. Eva er að skora á frábærlega gert hjá Fylki. Hérna kom í hápressu og gera þetta vel. Vinna boltan og skora. Sjáum hér. Fylkir í hápressunni, vinna boltan og skora. Staðan orðin 1-1. Allt í járnum hér. Enska deildin svíkur aldrei. Síðan langur hér upp völlin. Þessi alla leið út af hinum megin.
boltan hér. HK búið að vinna hann. Sjá við baráttuna hér út við hliðarlínu. Hér Fylkiskonu og Magga með skotið. En þetta er varið í markinu. Fínt skot hjá Möggu þarna. Flotti bolti hér fram líka hjá HK. En ekki Eva Sóley sem kemst inn í þetta. Hér barátt boltan. Eva fyrir utan með skotið. Það er varið, frábærlega varið. Já, Fylkisstelpur óhræddar við að dundra bara á markið. Það er nóg að gera í markinu hjá Kristínu, minni mig. Og hér er Magga sleppa í gegn, eða hvað? Nei, brot. Hér aukaspyrna fyrir utan, sennilega síðasta í þessum fyrri hálfleik. Skoti, frábær varsla. Lúmst skot þarna. Já, var þetta ekki Magga sem átti skotið þarna? Lúmst skot. Og innsparkið inn á tegin. Og þá flautar hann til hálfleiks hér hjá okkur. Eitt kaffisopa. Og komum eftir smá stund aftur. Seinni hálfleikurinn kominn í gang hér hjá okkur. Premier League. Það er Fylkir sem eru hér í sókn. Bolti fyrir en þessi út af hinum megin. Innspark sem HK á. Og það er að sleppa í gegn hér eða hvað, skotið en frábærlega varið á Kötlu í markinu.
Virkilega vel varið. Stilla hér upp, spila frá fyrsta manni. Boltinn hér fram á Möggu sem setur hann yfir á Evu. En HK kemst inn í þetta hér. Eva búin að vinna hann aftur, nær hún ekki að halda þessum inn á? Jú, gerir það. Og vinnur hann síðan hér aftur eða hvað, missir hann út af óöfin. Og Eva að vinna hann hér ofalega á vellinum. En flottu varnarleikur hér hjá HK. Hvað endar þetta? Kemur HK og ætlar að skipta um kant, þarna fín hugsun en flottu varnarleikur. Og hér skotið. Og þessi í markinu. Magga þarna með skotið. Frábærlega gert, sjáum þetta aftur. Vinna hér boltan hátt á vellinum. Magga snýr sér við, tekur skotið og setur hann í hornið. Frábærlega gert þarna hjá Fylki. Hér hörkubarátta og hér skotið yfir völlin. Nei, með þetta, hún kallaði í markinu. Kemur spilið frá Fylki en HK kemst inn í þetta og boltið síðan hér í átt að Sindra, tökum hann í. Og ég er langur fram en þessi beint á Kötlu í markinu. Og stillir hér upp. Fylki með hann. Það er flott vörn hjá HK og geta þær komið hér hinum megin aðeins og svona aftan við. Hún var komin í hlaupið þarna. Fín tilraun. Hér er að komnar aftur HK, flottu varnarleikur hér hjá Fylki. Stilla hér upp. Boltinn hér fram og Magga eldir. Nær þessum. Hérna rétt fyrir utan teginn. Finnur Evu hér fyrir utan. Aðeins svo langur ára er 2 á 2 hérna hinum megin. Sendingin yfir og boltinn hér tilbaka. Síðan hér yfir. Sjáu þið baráttuna hér á boltinn inn á teginn og Fylkir á hér innsparki. HK að vinna hann hér aftur. Flott barátta hér. Eva hreinsar þetta síðan í burtu og þá er það Magga. Magga í gegn með skotið og skorar. Já, flott sókn hér hjá Fylki. Glæsilega gert hér. Sjáum við vinnur hér boltan á hægri. Fer síðan á hægri fótinn og skorar. Fín sókn hérna hjá Fylki. Bara Þórdís en Fylkir vinnur boltan, nei HK segir skoti hér rétt framhjá. Fínasta sókn hér hjá HK.
Boltinn fram völlinn. Og hotspinna hér, vel varið í markinu. Kemur hornið ef ætlar að taka það. Og hér tækifæri fyrir HK. Boltinn hér yfir. Tekur á sprettin hérna upp hægri og gerir þetta vel. Ennþá með hann eða hvað? Nei. Þórdís sýndist mér að vera sem að náði að stoppa þetta hana. Flott sókn hjá HK sem eru komnar hér aftur með hann. Fylkir hér á þennan. Ára Jóhanna. Það er að setja henni fram. Það er blokkað þetta hér. Jóhann aftur og aftur þriðja einsparki sem hann tekur hér og hér skotið en það er vel varið í markinu. Frábærlega gert. Kemur HK hér en flott vörn hjá Jóhannu. Hornspyrna sem HK á hér. Boltinn hér inn á teiginn. Derradans hér og Svían Magga en flottu varnarleikur hjá HK hér. Síðan langur hér fram. Þórdís hreinsar þetta í burtu. Innsparkið ekki. Jó, þessi hefur farið út af. Og Eva hér með hann. Ennþá með hann á Möggu. Það fer í skotið og þessi er inni. Já. Frábær spilamennska hjá Fylki þarna. Gott mark. Sjáum hér Eva með hann. Sér Möggu þarna hinum megin. Tekur skotið og skorar. Flott sókn. Langur hér fram völlin, endar í Magga hendi sér fyrir þetta hana, frábærlega gert. Og Eva á Möggu aftur, Magga í skoti og skorar. Já. Frábært skot hana hjá Möggu. Sjáum hér Eva vinnur hann, sér Möggu hana. Fer á hægri og skorar. Og þá flautar hér dómarinn til leiksloka hjá okkur. Skemmtilegu leikur hér. Fullt af færum á báða bóga. Við ætlum að taka okkur að skammast pásu. Komið smástund.
pylsa, egg og bacon pylsa, Þú verður bara að prófa hana. egg og bacon pylsa. N1. Ertu með í sumar? N1. Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. N1. Einfalt og ódýrara. Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu. Það er einfalt og tekur enga stund. N1. Egg og bacon pylsa, egg og bacon pylsa, Þú verður bara að prófa hana. egg og bacon pylsa. N1. Ertu með í sumar? N1. Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. N1. Einfalt og ódýrara. Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu. Það er Já, þá erum við komin á staðina með næsta leik. Það er IR og Þór í Chile, held ég. Ég er aðeins einn hérna akkurat núna. Bjarni stökk að pissa. Það reyni að lýsa og stýra myndavélinni hérna á meðan. Sjáum að Þórsararnir eru hérna í vestum. Ég er með leikskýrsluna hjá IR, lesa hann upp á eftir. Innspark sem Þórsararnir eiga. Mikil barátta hérna. Góð vörn hjá IR. Komast IR í færi akkurát þegar Bjarni kemur á myndavélina. Og IR komið yfir. Sá ekki alveg hver skoraði. Kannski sé ég hérna í endursýningunni. Má sjá hörkursbreytir hérna. Má sjá. Færi og skorar. Hvort það hafi verið hún Karen Jana. Sýndist mér. Já, sennilega var þetta hún. Hérna fín til henni Þórsörum en framhjá. Ef þetta er rétt skýrsla sem ég er með hérna, þá er númer 28 Karitas Ellen, 11 Karitas Ragnars, 52 Saga, Elía Hjörvas er númer 9, Karitas Lilja er númer 36 og Karen Jana 24.
Þetta er allavega skýrsla að ég held síðan í gær. Kemur hérna inn í Þórsandur, bara skotin, flott vörn. Innspark sem Þórstelpur eiga. Ég reyna að setja hana inn í tegin en góð vörn hjá ég. Gerist hér. Vorum að fá þær fréttir að Ester Jóna tökumaður er ennþá sofandi og við erum bara tveir hérna. Þetta er ótrúlegt. Skilja okkur eftir tvo hérna eina. Kalla eftir því að Ester Jóna var að vakna. Það er frá með leikinn. Við setja hann inn í vinnur innsparkið. Bjarni tökumaður farin að teipa. Falla þarna við ekkert á þetta, bara barátta. Og hérna misti boltan aðeins og langt frá sér þarna. Vel vakandi í markinu á Þórsurum. Hörku skot og mark. Númer 14. Engin númer 14 á skýrslu, en þannig að vel klárað þarna. Koma Þórsararnir og hörku skot yfir. Þetta, ég var að fá hérna svo sem númer 11 á skýrslu á mér er Karitas Ragnars, markaskorari númer 14. Og það komið á hreint. Gerist hérna að Þórsararnir komnir í færi með hörkuskot. Vel varið. Svo hreinsaður. Ég sé ekki alveg hver stendur í markinu sem stendur hjá Ýjarstölpum. Elía Spetti fellur við, ekki dæmt.
Innspark. Þórsarnir fljótar að taka. Það endar þessi út af markspyrna. Markið Þórsurum. Þetta koma íringarnir aftur og aftur er það Karin Jana sem skorar 3-0. Að sjá. Stal hann að boltanum og kláraði vel niður í hornið. Hér sér aukaspyrna. Aukaspyrna sem íringarnir eiga. Hörkuspyrna hérna í vegginn. Karítas Ragnars kemur honum fyrir og aftur er Karin. Næri ekki alveg að stilla miðið. Boltinn langt fram. Fyrst hér fín vörn hjá Þórsurum. Og þá flautar Baldvin dómari til hálfleiks. Við ætlum að taka okkur pásu eins og leikmenn. Já, það voru komin að stað hérna með seinni hálfleikinn og það eru Þórsarar sem byrja bara hörku skot í slána. Frábært skot hérna. Small í sláni. Þórsarar staðránar í að minnka munin. En ég er einhver hörkuspretti hérna, Karítas. Náðu ekki að stilla miði í sendingunni. Fór beint á markið í staðinn. Þetta er hörkusprettur og skotið en frábærlega varið. Ég sé núna að
Þetta hefur verið Karitas Lilja sem var í markinu áðan. Komin út núna. Hver er það þá sem fór í markið? Það er frábær spurning. Gerst hér. Hörkubarátta. Elja, flott vörn. Þetta síðan hörkuskot en í varnarmann og út fyrir. Hornspyrna er það. Það er enda þetta flott vörn hjá Þórsurum hana. Karitas Ragnars gerir þetta mjög vel. Flottur bolti og endar einhvern veginn hana inn í markvörður Þórsara nær að trufla Elju hana og fór út af markspyrna frá markið Þórsara. Gerist hér. Þórsarar komast í færi eða hvað. Góð vörn. Hvað endar þetta? Vel vakandi í markinu. Gott sé Saga í markinu. Ég held það. Virkilega vel gert hjá Þórsurum. Komast þarna inn í þetta. Og setja hann snirtilega þarna niður í hornið. Sjáum þetta aftur hérna. Komast hérna inn í þetta og fær 2 tilraunir. Og skorar. Þetta komast Þórsararnir aftur bara strax en það endar þetta Írningar ná að redda þessu í bili allavega. Hörku tilraun á löngu færi en framhjá fór hann. Einspark sem Þórsararnir eiga. Kemur hérna Karitas Ragnars kemst inn í þetta. Karitas Ellen. Kemur hún fyrir. Þar er Elja aðeins svo fast. Elja Hjörvars náði þess ekki óheppinn hana. Sprettur Karitas Ellen nær hann, setur hann að marki og vinnur hopp. 4 mínútur eftir þessu, staðan 3-1 fyrir ÍR. Hörkuleikur og hérna er skot, lúmskot. Lúmskot hjá Karitas Ragnars. Hún skorar öðru sinni í þessu leik. Sjáum hér. Hornspyrnan fær hann út, tekur vel á móti honum, leggur hann fyrir sig og setur hann bara hann í fjærhorni.
og tekur fagnið sjálfsögðu. En þetta koma Þórsararnir, gefast ekkert upp og skora. Hörku sprettur. Setur hann snirtilega þarna niður í hornið. Sjáum þetta hérna. Strax eftir miðuna. Flottur sprettur þarna, brjónaði sig í gegn og lagði hann í hornið. Hörku leikur sem við erum að fá hérna. Tilraun. Þessi leikur er í riðlakeppninni. Og hérna ÍR-ingarnir mögulega að taka efsta sæti með þessum sigri ef þær sigla þessu heim. Þórsararnir eru efstir eins og er. HK þar á milli. Þetta eru 2 hörku lið sem við erum með hérna. Þannig ekki skrítið að við séum að fá alvöru leik. 4-2. Hérna aðeins á försendingarna. Þórsararnir fá innspark. Flott vörn hjá Karitas Lilju hanna. En meðan sótt að henni. Heldur gerir þetta bara vel, vinnur innsparkið. Það gerist hér. Endar hjá markverði Þórsara. Lítið eftir af þessu, rétt rúm mínúta. Þarna eru ÍR-ingarnir að koma. Hörku skoti vel varið og handsamar hann aftur. Þarna koma Þórsararnir í hörku færi, vel varið og aftur sláinn inn. Ekkert verið að grínast með þetta. Tekur frákastið bara og setur hann sláinn inn. Þegar lítið er eftir að þessu leik. Sjáu hérna Þórsararnir koma hérna. Skot vel varið, tekur hann aftur og hamrar hann bara sláinn inn. Hérna eru ÍR vilja hafa boltan þarna megin núna. Lítið eftir. Frábærlega varið, vinna hornið. Tíminn er að fjara út. Lítur út fyrir að ÍR-ingarnir ætla að sigla þessu. Og hann hendar líka bara inni. Þetta var óvænt. Ég nánast misti af þessu hérna. Og að fljóta að hugsa. Hornið, sjáu hérna. Skora bara beint úr því. Fljóta að hugsa hérna. Og þá flautar Baldvin dómari til leiksloka. Flottur sigur hjá ÍR-ingum og við tökum okkur smá pásu fyrir næsta leik.
Já, þá erum við komin hérna í argentísku deildina. Það leikur Fram Alda á móti Stjarnan Fanney. Ég er með skýrslur beggja liða sem ég les upp hérna hvað á hverju. Og hérna er bara færið eða hvað, hann er vel varið. Læti hérna í bílum. Hotspinna er klára það áður ég fyrir að lesa hvað endar þetta. Fram Fram er þannig skipað Ronja nr. 4, Hekla nr. 8, Heiða 18, Viktoría 44, Árdís 10 og Magnhildur 16. Og hérna kemur skot en vel varið við Stjörnurnar er þannig skipað Andrea Gróa nr. 10, Andrea Rapsen nr. 42, Brynja Dís 4, Matthildur Sara 14, Iðun Edda 8, Theodora 38 og Sóldís 2. Reyndar einhverjar í Stjörnunni hérna í peysum og svona gæti orðið pínu erfitt fyrir mig en ég reyni. Ég reyni mitt allra besta. Framstelpurnar eru í hvítu búningunum sínum. Stjarnan í bláu. Baldvin Ólafsson enn á flautunni, búinn að vera þar í alla morgun. Ótrúlegu gæi. Sér fram að koma að sér burtu. Er boltinn? Já, hann er hérna. Hörku sprettur hérna nær honum. Já, gerir þetta vel. Þetta var önnur hvor Andrean allavega. Heyrðist mér. Boltinn hérna tilbaka, mér sýnist þetta vera Andrea Raps sem byrjar allavega þennan leik í markinu á Stjörnunni. Hörkusprettur. Sóldís heldur hann með hvað? Nei, út af fór hann. Spörkuð þarna saman. Mitt þessi smá nautsterk eins og það lætur þetta ekki trufla sig. Heldur áfram. Boltinn fram eða hvað? Mikil barátta hérna í upphafi leiks. Bæði lið svona aðeins að reyna að fóta sig í morgunsárið. Hérna er færi og skot og mark. Það er Ronja. Frábær skyndisókn hjá framstelpum. Taka fagnið. Sjáum hérna endursýninguna. Vinna boltann hérna aftast. Tekur á rás. Laumar hann svo hérna inn á Ronja í stórkostlegu hlaupi og setur hann í fjær. Og svo skora framstelpur bara aftur meðan ég er að endursýna þetta. Það er ekki vissum að ég nái. Nei, því miður misti ég af þessu marki. Ég biðst afsökunar á því. Framstelpur komnar í 2-0.
hörku skot hjá Heklu en vel varið hjá Andreu í markinu. Þarna koma framstelpur aftur og skora bara. Árdís sýndist mér þetta að vera. Við fundum markarni við heldur betur. Gerði þetta vel hann bara upp úr innsparkinu. Hamra hann svo bara í nær. Nei, Árdís var það fyrir ekki. Hérna koma Stjörnu en vel varist. Hérna koma Stjörnu stelpur. Hörkuskot, vel varið. Glæsilega varið. Nú sé ég ekki alveg hver þetta sem í markinu hjá Fram. Að reyna að sjá númerið. En það kemur boltinn Fram. Aðeins og fast. Hvort það sé Magnhildur sem í markinu. Gæti trúa því. Boltinn Fram. Sýnist þetta að vera númer 16 Magnhildur í markinu. En hornspyrnan sem Stjarnan á. Truflun frá áhorfendum hann. Það kemur boltinn inn í aðeins og fast. Gerist hér. En vel varist. Það kemur hann fyrir. Vinnur hornspyrnuna Viktoría. Hornspyrna aðeins fyrir að stjórna áhorfendum hérna. Áhorfendur æstir. Vilja vera inn á vellinum bara. Nei, ég segi svo. Vel varist þarna hjá Andreu Raps í markinu. Byrjar að rigna. Við höfum ekki verið þurrir allt mótið. En hvað það? Mikil barátta hérna í báðum liðum. 1 mínúta rétt rúm eftir af sem fyrri hálfleik. Framstelpur með yfirhöndina og hérna er skot, lúmst skot hjá Ronju. Hún skorar aftur. Kemur framstelpum í 4-0. Sjáum þetta aftur hérna. Boltinn kemur til hana hérna. Hún fljóta að hugsa, setur hann bara flott hérna í fjærhorni. Framliðið búið að spila frábærlega á þessu móti, eru efstar í riðlinum en við skallast ekki. Búin að vinna alla sína leiki. En Stjörnustelpur hafa alltaf verið öflugar. Gerist
Því Ronja kemst inn í þetta smá sambandsleysi þarna kannski á Stjörnunni. Fekk boltan, skoraði bara í fyrsta. Gefur Ronju ekkert svona færi. Hún skilaði því bara í markið. Sem sjá hérna, stal bara boltanum, skaut strax í fjærhornið og skoraði. Við ætlum að taka okkur smá pásu inn í hálfleik, koma eftir smá stund. Já, þá erum við komin inn tilbaka með seinni hálfleikinn. Framstelpur alltaf bara að byrja þetta eins og það enduðu þann seinni. Hörku skottfærum. En vel varið í markinu. Og þetta hörku skot en vel varið Magnhildi í markinu. Gerst hér. Bjarni tökumaður. Ná, stottinn hérna. Kemur hérna hörkusprettur. En fín vörn. Hjá Stjörnunni. Hér Stjörnustelpur að sleppa hérna í gegn. Og hvað gerist? Rétt missir á honum hérna. Óheppinn. Hörku skyndisókn en rétt misti á honum. Setur Magnhildur hann stutt og svo bara fram. Hérna koma framstelpur, Ronja með skotið í stöngina. Ronja stórhættulegur leikmaður. Þeir geta skorað úr
allskins færum, eldsnögg, hörku skotfót. En Árdís, hörku spretti með skotið og skorar. Talandi góða skotfót. Gerði þetta virkilega vel. Árdís þarna vinnur boltan hér, tekur svo bara rás fram hjá tveimur og setur með vinstri glæsilega í fjæri hornið, stórkostlegt mark. Ja, flott vörn hjá Sóldísi. Hér er framan hann missa hann aðeins og langt. Markspyrna frá marki Stjörnunnar. Tekur inn að langan. Andrea Raps kominn sem útispilar þarna, lúrði en aðeins og föst sending. Skemmtileg taktari á framstelpum en vel vakandi í vörninni. Hvað endar þetta? Hörku skot og mark. Ingunn Edda. Boltinn fjall þarna fyrir hana og hún tók hann bara í fyrsta. Sjáum endursýningunni hérna. Boltinn fellur hérna fyrir hana bara og hún hamrar hann í fyrsta niður í hornið. Glæsilega gert. 5 mínútur eftir. Framstelpur halda bara áfram að spila frábæran fótbolta á þessu móti. Þannig að vera gjörsamlega stórkostlegar. Ekki tapa leik. Hata tapa. Og gefa heldur ekki mörg á sig. Markatalan þeirra sem stendur er að ég held 19 mörk skoruð, 2 fengin á sig. Ótrúleg tölfræði og fullt hús stiga. Og hérna eru þær komnar aftur og skora. Árdís pressa bara, vinna boltan, skora. Grunninn er þetta ekki flókin íþrótt. Framstelpur spila hana frábærlega. Óheppin hana í vörninni. Vissulega. Hérna framstelpur halda bara áfram en Stjörnustelpur bæja hættinu frá í bili. Þarna missir aðeins frá sér. Markspyrna, hornspyrna var það, já. Hann náði að potteigja Stjörnustelpur. Það kemur hann inn í frábær tilraun hjá Heiðu. Tók hann hana í fyrsta á lofti, erfitt, en var nánast næstu búinn að láta það ganga upp. Boltinn rétt fram hjá markinu. Þarna koma Stjörnustelpur. En framstelpurnar þéttar fyrir vörninni. Stöðvar hér hins vegar og Stjarnan kom upp aftur en missa hann aðeins svo langt frá sér. Boltinn besta markvörð Stjörnustelpna. Kemur hann. Nei, hann hefur verið farin út á. Ásakið. Stjörnustelpur sem eiga innsparkið. Rétt rúma 2 mínútur eftir að þessu.
Baráttu framstelpur æða fram. En vel vakandi í markinu. Aukaspyrna á óheppinandan Viktorí ætlaði að teygja sig í boltann og potanum á félaga sinn en Sóldís komst fram fyrir og vann aukaspyrnuna. Sóldís tekin út af hérna í smá pásu, ósátt með það, vill vera inn á vellinum. Skulum alveg skilja það. Allir vilja vera inn á. Gerist hér annar bolti hann inn á næsta velli. Þarna kemur fínasta tilraun en Magnhildur vel vakandi í markinu. Gerist hér ætla framstelpur að bæta við hérna í lokin. Nei, vel varist en þetta er búið. Framstelpur vinna þennan leik örugglega. Við ætlum að taka okkur smá pásu, komum með næsta leik eftir smástund. Egg og bacon pilsa. Þú verður bara að prófa hana. Egg og bacon pilsa. En nei, ertu með í sumar? En nei, láttu dæluna ganga í símanum og spara. Já, þá erum við komin hérna til Frakklands. Það er leikur Breiðabliks Caritas á móti Víking Telma. Í
með skýrsluna hjá Víkingum að lesa hana eftir smástund. Aðeins hérna að laga hjá mér. Svona. Lið Víkinga er þannig skipað að númer 34 er Alma Einarsdóttir, 70 er Birta Karítas Blöndal, 40 er Embla Dís, 46 Hólmfríður Anna og 2 er Rebekka Ylva. Og hérna er spyrnan aðeins og föst. Þetta endaði í horni á. Hérna hörku. Pínu æsingur hérna. Undir þetta. Rebekka vel vakandi í vörninni, kemur þessu í burtu. Breiðablik gerir þetta vel en sem fyrir Rebekka nautsterk í vörninni. Og hérna hörku sókn, Embla lúmskan bolta. Sýndist þetta að vera síðan Birta Karítas sem svona tók hann einhvern veginn utanfótar alltaf að skopla honum inn en vel vakandi í markinu. Mikil barátta þarna. Báliðum og reynir síðan einna skoti, endar í markspyrnu. Rétt framhjá. Sé ekki alveg hvað það er sem er í markinu. Hjá Víkingum hvort að sé hún Alma. Held það, jú. Sýnist ég sjá þarna 34 á stuðbuxunum. Hörku barátta hérna aðeins og fastur. Innspark sem blikarnir eiga. Skemmtilega gert þarna hjá Rakel Dögg í blikaliðinu. Meðan ennþá og boltinn berst hérna. Nægir ekki alveg skotinu. Óheppin hana blikastelpan. Náði ekki alveg að hitta hann. Sjáum hérna. Kristján mætti með kaffi í bílinn, sjálfsögðu. Bjarni tökumaður fær kaffi, heitt kaffi. Kristján húsvörður hefur aldrei á ævinni klikkað þessi maður. Hann aftur á leiknum. Koma Víkingstelpur. Fín tilraun en aðeins og fastur og fer út fyrir. Mikilvægur bolli sé ég hérna. Markspyrna frá marki Breiðabliks. Þetta er leikur, skal ég segja ykkur. Að mér sýnist í keppnum 5. til 8. sæti. Sem þýðir ef þetta fer í jafntefli þá fáum við 2 sinnum 3 mínútur í framlengingu.
Ef það er jafnt eftir það, þá er hlutkesti. Hreinsar þarna hún Embla. Hreinsaði allarlega á þarnæsta völl. Og hérna hörkuskot og Blikarnir taka forystu. Mikil barátta hana. Boltinn berst svo hérna, sjáum þetta, mikil barátta hérna við endalínuna. Boltinn berst síðan hérna út í tegin og hamrar hann bara inn, óverjandi. Og Blikarnir komast í 1-0. Og það voru Víkingstelpur, gerir sér líklega. Ekki að þessu sinni, en reyna aftur. Embla finnur Birtu Karitas. Það var lúmst skot en vel varið. Líka sér aðeins hældinum hann að Víkingar en bjarga þessu, en innsparkið síðan til Blikana. Birta Karitas á hörkuspretti, nægir ekki almennilegu skoti, vinnur, nei, það er markspyrna. Fínasti sprettur hérna hjá Birtu Karitas en góð vörn, Blikana. Náðu að trufla hana, nú náðu ekki nægilega góðu skoti. Spyrna held ég. Nei, innsparkið já. Ásakið. Innspark. Sem Blikastelpur eiga. Hörkust tilraun en vel varið. Komast Víkingar inn í þetta og með hörkuskot. Hvar endar þetta? Varði upp í lofti, týndi boltar með smá en fann hann aftur. Handsamaðan hörkuskot hann hjá Birtu Karitas. Gerir þetta aftur eða hvað, hann aðeins á fastur yfir markið, nástu því inn á svæðið, en bjargaðist. Og hann flautar dómari leiksins til hálfleiks og við tökum okkur smá pásu eins og leikmennirnir
þarna af stað með seinni hálfleikinn. Blikarnir leiða 1-0. 10 mínútur eftir. Plús uppbót ef þess þarf. Þetta er maður spilna. Innspark sem Víkingar eiga. Hér sér býtu. Æ, út af foran. Já, hotspinna hér. Sindri farinn úr bílnum. Það skiptir nú ekki alveg öllu. Leikurinn skiptir öllu máli hér. Kemur boltinn og þessi í hliðarneti. Fín tilraun þarna. Blikar hér. Hörku spretti, fín varnarleikur hérna hjá Víkingum. Boltinn hér alla leið tilbaka. Tækifæri fyrir Víkinga, aðeins á langur bolti, fín tilraun, engu að síður. Fínasta tilraun hana. Koma Blikar. En Víkingar komast aftur inn í þetta. Hólmfríður hér. Þessi alla leið tilbaka aftur. En hér komast Blikar inn í þetta. Talja með skotið en frábærlega varið í markinu. Koma Víkingar. Hér tækifæri Hólmfríður. Sem aðeins svo langt frá sér, óopinn hana. Koma Blikar. Flottur varnarleikur hjá Reybjörgu hana. Og glæsilega gert hér. Og stungusendingin inn fyrir Embla með stunguna. Nær hún þessu aðeins svo langur fyrir Birtu, sýndist mér að vera. Sem átti skotið þarna. Boltinn hér alla leið yfir hinum megin. Það er Hólmfríður á Birtu. En Blikar komast hér inn í þetta. Hér tækifæri skotið, frábærlega varið. Koma þessu hér í burtu í bíljallana hér. Blikar aftur skotið en þessi rétt fram hjá markinu. Frábærlega gert þarna. Stilla Blikar, nei, Víkingar afsakið. Er það ekki Alma sem er í markinu? Sýnist það á öllu. Og hér vinna Blikar boltan ofalega og rennur í skotinu. Það var komin hana á hægri löppina. Dauðafæri. En rennur óheppinn hana. Það var Kristel fyrir Blika. Kemur hérna upp vinstra megin með skoti. En þessi í hornið ekki.
Kemur spyrnan inn á tegin og Rakel með skotið. En þær henda sér fyrir þetta. Og það að Birta fyrir Víking. Og hér er tækifæri Hólmfríður að sleppa í gegn hér. Hvað gerir hún hér? Komin inn á tegin með skotið og skorar. Frábærlega gert hjá Hólmfríði þarna. Virkilega vel gert og jafnar hér leikinn. Sjáum hér, sleppur ein í gegn. Tekur hér skotið og setur hann í markið. Frábærlega gert. Staðan orðin jöfn hér, 4 mínútur eftir. Ára Hólmfríður setur hann hér yfir og skotið en þessi framhjá. Markspyrna hér frá marki Breiðablik. Sindri kominn aftur. Velkominn. Gefur hér thumbs down, þreyttur eftir hlaupin. Og hér skotið. Þessi yfir. Sindri alveg búinn á því. Hér kemur Víkingur. Boltinn hér yfir á Hólmfríði, aðeins og langur. En fín hugmynd. Þá koma Blikar. Hólmfríður kemst inn í þetta. Birta síðan með boltan en missir hann aðeins svo langt frá sér. Stilla hér upp í vörninni á Blikum, vilja spila stutt, gera það. Kemur Breiðablik en Birta vinnur boltan. Tekur sér skotið en þær henda sér fyrir þetta. Birta með hann aftur en þessi framhjá. Já, fín tilraun hana hjá Birtu. Kemur Breiðablik. Hann missir hennan hér út á Hólmfríður með innsparki. Og Hólmfríður ennþá með hann hér. Og skotið en það er varið hornspyrna. Hér Blikar að stilla upp. Hér Hólmfríður. Ennþá með hann hér. Hér innspark sem Víkingur á. Embla með hann hér vinstra megin. Þessi út af. Blikar eiga þennan. Og hvað endar þetta? Hér er brot, það er rétt, hárrétt. Tækifæri
fyrir Víking. Það eru sennilega síðasta tækifærið í þessu leik. Hér kemur skotið og þessi framhjá markinu og þá flautar dómari leiksins til leiksloka hér hjá okkur. Takk okkur stutta pásu, komum aftur eftir smá stund. Þú verður bara að prófa hana. Egg og bacon pilsa. N1. Ertu með í sumar? N1. Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. N1. Einfalt og ódýrara. Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu. Það er einfalt og tekur enga stund. N1. Egg og bacon pilsa. Egg og bacon pilsa. Þú verður bara að prófa hana. Egg og bacon pilsa. N1. Ertu með í sumar? N1. Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. N1. Einfalt og ódýrara. Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu. Það er einfalt og tekur enga stund. N1. Já, komin hér aftur af stað með næsta leik. Það er Fjölnir Íris á móti HK Ragnhildi Sóley. Í dönsku deildinni. Æsi spennandi viðureign hér framundan í Köben. Hér Fjölnir með skotið en frábærlega varið í markinu. Flott sókn hér. Ára HK. Spila hér sín á milli í öftustu línu. Leikur hér 5. til 8. sæti í þeirri dönsku. Sterk deild. Og hér skotið en frábærlega varið í markinu.
Spilar hér sín á milli í öftustu línu. Vel spilað hér hjá HK. Og sendi ekki fyrir en þessi endar í höndum markmanns Fjölnis. Og hér færi en þær henda sér fyrir þetta í vörninni hjá HK. Koma svo hér upp sjálfar og vinna innsparkið. Rebekka kemur þessi í leik alla leiði yfir á frábær varnarleikur. Koma sér fyrir þetta hjá Fjölni. Hér er tækifæri fyrir þær eða hvað? Elisabeth. Nei, þetta hérna í vörninni. Innsparkið. Spilar hér bara tilbaka. Rólegar hér í vörninni. Orðað Rebekka. Reyna að finna Ölbu þarna efst. En hér komast þær inn í þetta. Frábær varnarleikur hjá Fjölni. En að komast aftur inn í boltan hér og skotið. En þetta, með þetta í markinu. Hér skotið bara afturstu línu. Síðan langur hér fram en þessi aftur fyrir endamörk. Kemur HK. Þessi út af. Ylva hreinsar þetta út af. Hér baráttu boltan. Alicia í baráttunni hér. Þessi út af hver á þennan. HK á þennan. Og hér skotið og þessi í stöngin á inn. Fjölnir komið yfir hér. Þetta er frábært skot. Frábært skot þarna. Sjáum þetta hérna aftur. Sendingin hér og kemst inn í þetta og skorar. Fjölnir komið yfir hér hjá okkur. En nægur tími eftir. Og hér skotið. Þessi endar bara hjá markmanni Fjölnis. Alicia í baráttunni hér við Ylvu sýnist mér. Alicia í baráttunni hér nær boltanum en þessi fer framhjá. Kemur Fjölnir. Frábærlega gert hérna en Alicia kemst inn í þetta. Og kemur hér á vinstri með skotið. Þessi rétt framhjá. Fín sókn hérna hjá HK. Sem enda með skotið en það er rétt framhjá. Þá kemur Fjölnir aftur. Hvað endar þetta? Alba með hann hér. Skilur hann síðan eftir. Smá derradans hérna í horninu. Hvað endar þetta? Alicia með hann.
skotið, þessi í liðaneti að fín tilraun. Hörku tilraun. Fjölnir fljótar að koma honum í leik hér. En þessi út af. Og boltinn. Hér, hvað endar þetta? Hörkusókn er hjá Fjölni. Ylva tekur bara skotið sem verður á góðri sendingu þarna en vel vakandi í markinu. Og Alba frábær sending á Ölbu þarna. Hér Fjölnir sjáum við baráttuna. Alicia búin að vinna hann aftur. Fær hann síðan hér aftur. Hvað endar þetta? Það er hreinsað í horn. Flottur varnarleikur hjá Fjölni. Kemur hornið og skotið bara. En það er sjáum við þessu í vörninni. Þá kemur Fjölnir. Frábærlega gert hjá Elisabeth Sand og Alba hér. Það sleppi í gegn skotið. Ó, þessi í netinu. Já, já. Frábærlega gert hér hjá HK. Sjáum hér. Fjölnir nær að hreinsa þetta hér. En Elisabeth vinnur hann frábærlega hérna á miðjunni. Finnur Ölbu sem setur hann á nær. Frábærlega gert. Staðan orðin 1-1 hér hjá okkur. Nægur tími eftir við munum fá fleiri mörk. Ég ætla hreinlega bara að lofa því hér. Hörku barátta hér á miðjunni. Flotti taktar hérna. Skipta svo hér yfir en varnarmenn Fjölni sjá við þessu. Hér tækifæri skotið og þessi er inni. Frábær sókn hér hjá Fjölni. Virkilega vel gert, sjáum þetta hér. Tekur innsparkið inn á miðjuna og touch og skot. Frábærlega gert. Og þá er hér kominn hálfleikur að taka okkur örstutta pásu, komum aftur eftir smá stund.
komin hérna með seinni hálfleikinn og Fjölnisstelpur byrja bara strax á því að skora. Það er ekkert að tvínóna neitt við þetta. Ég hef alla komin inn á bara að æða Fjölnisstelpur hérna og skora 2-1 fyrir Fjölni. Ester Jóna og Sóley mættar loksins á kameruna, búnar að sofa út í dag. Og þarna, missir hann rétt. Framhjá. Fjölnisstelpur með hann fram. Smá hérna tilfærslur í bílnum. Skiptum kameramann, ég tek við að lýsa seinni hálfleiknum. Bjarni stekkur að pissa og sækja samlokur. Það þarf að næra sig. Aftur að fótbolta. Hérna koma Fjölnisstelpur langur fram og nær bara að skora. Flott sending fram völlin gegnum allan pakkan. Sjáum hér bara beint á markinu. Frábær sending, þræðir hann í gegnum allan pakkan. Setur hann bara í fyrsta og skorar. Kemur Fjölnisstelpum í 3-1. Fjölnisstelpur hafa fengið góð orð í hálfleik frá þjálfara sínum, greinilega koma hérna með mikla orku í seinni hálfleikinn. En HK stelpur, það eru ekkert að fara að gefast upp, ég get lofað ykkur því. Sitja hendan tilbaka, aðeins að reyna að stilla upp. Byrja spilið. Spila hérna aftast, aðeins að reyna að finna fóta sig. Skoðar hérna fram á við, ekkert að flýta sér. Kemur allt með kalda vatninu. En þá kemur pressan frá Fjölnismönnum, en HK stelpur leysa það. En meðan frábær barátta en góð vörn hjá Fjölni. Það var þolinmæði sókn hjá HK, gerði þetta í rauninni mjög vel, en Fjölnisstelpur voru vel vakandi í vörninni. Flott barátta hérna og endar í markspyrnu úr marki HK.
Hér flott pressa frá Fjölnisstelpum, vinna boltan en þá koma HK tekur rás, að sleppa inn í gegn missa hann aðeins frá sér, nær hann að fóta sig, nær að sitja hann á markið en þá komið þröngt færi en annað færi hérna og setur hann í stöngina óhefnar hérna HK koma hérna HK góð vörð sem fyrir hjá Fjölni hérna bara ætlar hann að skjóta hann en nær að loka þessu hérna í vörninni setur hann þetta inn í aðeins og fast fín pæling aðeins og fastur út af hinum megin og hérna nær hérna pottónum þetta hefði verið lúmst mark hérna sendingu á först sá að hún myndi ekki ná hann almennilega en nær að pottónum aðeins en vel vakandi í markinu skotið en ná að komast fyrir þetta aðeins þarna og markverði Fjölnis handsamar þetta komast Fjölnisstelpunni inn til að setja hann í stöngina komst þarna inn í sendinguna fljóta hugsa skítur stöngina mikil barátta hérna fljót hérna á móti hörku sprettur hérna sterkt úthlaup markverðinum klassast aðeins hérna á miðið sér smá ein mínúta eftir þessum leik gerist hér Fjölnisstelpur fá færi skora bæta bara í koma sérna í 4-1 undir lok leiks sjáum við hér kemst inn í þetta hérna finnur félaga sinn skorar glæsilega gert Fjölnisstelpur og sigla þessu fá annað færi hér eða hvað með skotið þetta er í stönginni en þá flautar dómari leiksins til leiksloka við tökum okkur smá pásu og komum með næsta leik eftir smástund
og baconpilsa. Egg og baconpilsa. Þú verður bara að prófa hana. Egg og baconpilsa. N1. Ertu með í sumar? N1. Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. N1. Einfalt og ódýrara. Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu. Það er einfalt og tekur enga stund. N1. Egg og baconpilsa. Egg og baconpilsa. Þú verður bara að prófa hana. Egg og baconpilsa. N1. Ertu með í sumar? N1. Já, þá erum við komin hérna til Grikklands. Það leikur Höttur Messi á móti Breiðablik Edið. Og hérna eru Hattarstelpur í hörkufæri með skotið en rétt fram hjá markinu. Þetta er leikur í undanúrslitum sýnist það undanúrslit í grísku deildinni. Hattarstelpur í hvítum, Breiðablik í grænum með skotið rétt fram hjá. Sókn hérna en vel vakandi í markinu. Spilna sem Hattarstelpur eiga. Hér færi eða hvað, nei, gera vel í vörninni. Aftur hérna með skotið en vel varið. Fljótt að koma þessi leik. Hattarstelpur aftur komna með boltan. Markspyrna.
Fyrst er góð vörn. Hörku barátta, boltinn skýst hérna í marki á hinum vellinum. Koma þetta stelpur aftur í sóknina en fín vörn, endar í hornspyrnu hefði ég haldið. Já. Kemur þetta fyrir en missa hann út af. Kemur hann hérna fram. Hann svo fastur. Innspark. Kemur hann hér. Nei, fær annað. Það koma blikastelpur. Þannig eru stöðvar. Hérna fá þær annan tækifæri. Komnar í færi með skotið, hörku skot og mark. Komnar í 1-0. Sjáum þetta hérna, virkilega vel klárað. 1-0. Fyrri hálfleikur og hálfnaður. Hérna kemur bara hörkuskot. Já, fær hann í hendina. Aukaspyrna. Hárrétt. Dómara leiksins. Hörku færi til að hamra á markið. Gerist hérna sendir og skotið en varið fínasta útfærsla. Spyrnan en aðeins á föst yfir hinum megin. Innspark fyrir blikkana. Hörkuskot, vel varið. Tætnum boltan. Mikil barátta hérna á miðjum vellinum núna. Bæði lið harðneita að láta boltan frá sér. Skemmtilega gert þarna, fínir taktar. Endar þetta, nú heldur hún minna á.
Blikarnir vinna boltan, komin í færi og með skotið og skorar. Aftur er það á nærstöngina. Komast í 2-0 þegar 2 mínútur eftir að fyrri hálfleiknum. Þetta færi ætlar að setja hann þetta fyrir og var enginn. Það er svo fast innspark hinum megin. Markspyrna frá marki Blikana. Þetta nær að stela boltanum og með skotið en frábærlega varið. Fáður aðra tilraun eða hvað? Nei, góð vörn. Innspark. Markspyrna og marki Má flauta dómarinn til hálfleiks. Við tökum okkur smá pásu. Já, þá erum við komin hér aftur inn. Sindri orðið svangur. Bað mig skiptingu. Ester á kamerunni í þessu leik. Sóli yfirlitsdómari.
Innspark hinum megin. Innspark eða hot. Nei, Innspark markspyrna er það afsakið. Sindri að þess að trufla mig hérna. Var orðið svo kallað hengri. Nóg það aftur að þessum æsi spennandi leik sem við erum með hér í höndunum. Hér skotið. Frábær markvarsla. Já. Glæsilega markvarsla þarna. Endar í Innsparki hér. Boltinn hér í horninu. Og hér inn á teiginn Lilja með skotið. En frábærlega varið. Hér aftur skotið. Frábær markvarsla. Hér aftur skotið. Hörku skot þarna. Þá Höttur tækifæri hér eða hvað. Flottu varnarleikur hjá Blikum. Blikar eiga þennan. Koma sér hér inn á teiginn. Boltinn hér inn á teiginn. Hvar enda þessi? Hörku tækifæri hér. En sjá við þessu í vörninni hjá Hetti. Hreinsa síðan hér út af. Hér skotið og það er mark. Frábært skot þarna. Já, var það Lilja. Sóley segir að það hafi verið Lilja sem átti skotið. Hún er yfirleitt dómari hér hjá okkur í bílnum í dag. Hér Höttur vinna Innsparkið. Hér Lilja vinnur hér annað Innsparkið ekki fyrir Hött. Nei, virðist það að fara af Lilju sjálfri og út af. Hér kemur Höttur. En missa hann hér út af að með sýnist og hér Stella fyrir Breiðablik. Allar koma honum inn á teiginn en þar er engin. Þá tækifæri hér hinum megin. Þær eru að sleppa í gegn eða hvað? Hvað endar þetta? Boltinn hér fyrir og hittir hann ekki óheppinn þarna. Það færi. Frábær sókn hjá Hetti þarna. Og boltinn hér. Langur hér fram. Svo Stella með skotið en það er varið. Og síðan
Langur bolti hér fram og þetta er varið, frábærlega varið í markinu. Og hér Höttur að sleppa í gegn. Við komum 3 í gegnin og skoti en það er framhjá. Já, óheppinn þarna. Frábær sókn hjá Hetti. Hér innsparkið upp við bílinn hjá okkur. Sjáum við baráttuna hér boltan. Hér kemur maður aftur skotið, Katrín. Og vinnur hann síðan aftur hér, eða hvað, nei. Hér kemur Breiðablik, frábær vörn hins vegar hjá Hetti. Og Stella sleppa hér í gegn með skotið, það er varið og svo ná þær að hreinsa á línu. Ótrúlegt. Frábærlega gert þarna í markinu, kemur á móti og nær að blokka fyrsta skotið. Svo er það varnarmennirnir þarna sem koma hlaupandi og bjarga á línu. Bolti var að rúlla inn. Frábærlega gert í bæði marki og vörn þarna hjá Hetti. Hornspyrna sem Blikar eiga hér. Spyrna inn á tegin, þessi farin annað horn. Það kemur hér og há tækifæri hér hinum megin eða hvað. Já, sjáum hér Katrín við það slepp í gegn en stoppar á síðasta varnarmanni. En Höttur kemur hér aftur, skotið og svo aftur hér skotið í stöngina. Á óheppin Anna Katrín, glæsilegt skot en það verið í stöngina og hér aftur og rétt framhjá. Já. Hér flautar hann til leiksloka hjá okkur. Blikar á leiðinni í úrslitaleikin í grísku deildinni. Þökkum fyrir, komum eftir smá stund með næsta leik. Egg og bacon pilsa. Þú verður bara að prófa hana. Egg og bacon pilsa. N1. Sjóta fyrir fjöll og
Ertu með í sumar? Enn einn. Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. Enn einn. Einfalt og ódýrara. Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu. Það er einfalt og tekur enga stund. Enn einn. Egg og bacon pizza. Egg og bacon pizza. Þú verður bara að prófa hana. Egg og bacon pizza. Enn einn. Já, þá erum við komin hérna til Brasilíu, Rio de Janeiro, leikur Hauka á Fjölnis. Haukar Kristín Fjóla á móti Fjölni Harpa Sól. Ég er með skýrsluna hérna á Fjölnistelpum, les hana eftir smástund. Haukastelpur í sínum rauðubúningum, Fjölnisstelpur í gullfallum, gulum og blá. Bestu litinni segja einhverjir. Við á KTV allavega. Bjarni kominn aftur á kameruna. Þökkum Ester og Sóley fyrir unnin störf í dag. Haukastelpur að vinna innsparkið. Lið Fjölnis er þannig skipað númer 11 Talía, 6 Kristbjörg, 20 Herborg, 47 Gunnhildur og 8 er Hekla. Sýnist að vera Hekla sem stendur í markinu, sem eins og er allavega. Þetta er að mér sýnist leikur í undanúrslitum í Brasilíu. Mikið undir. Þetta kemur hann fyrir. Hörkufæri. Fínt skot en syngur rétt framhjá Samúel. Ég var eiginlega byrjaður að lesa Samúelinn. Þetta koma Fjölnistelpur með sann aðsólan frá sér. Elín Hildur tekur þetta einspark fljót hjá Haukunum. Ég er ekki með skýrslu frá Haukastelpunum en ég reyni svona að nöfna á einhverjum allavega. Það hörkusprettur en góð vörn. Hér Fjölnistelpur er að komast í færi eða hvað, en vel vakandi í markinu. Herborg lúrði þarna inn í teignum en vel vakandi í markinu á Haukastelpum. Það koma rauðklæddar með sér hann aðeins þarna frá sér.
Langur bolti en í hendurnar á markverði Hauka. Gerist hér. Færi gott skot en vel varið. Gunnhildur á hörkuspretti hérna upp vinstra megin, ætlar að koma honum fyrir en komast inn í þetta. Það hún dálítið ein, vinnur hornspyrnuna. Gerist hér langur bolti, hörku skot og mark. Þetta gerist hratt hérna. Gunnhildur var hérna dálítið ein og óvölduð. Sjá meina kemur bara löng spyrna úr innsparkinu. Gunnhildur fljóta að hátta sig, tekur hann síðan bara í fyrsta og skorar. Glæsilega gert. Fjölnistelpur komur aftur en flotti tattari Hörpu Maríu hana en hann kemur hann fyrir en Fjölnistelpur ná að bæja hættinum frá í bili og kemur síðan langur hana framhjá. Hér komast inn í þetta Haukastelpur, koma hann fyrir eða hvað? Nei, maður spyrna. Hvað enda þetta Fjölnistelpur komnar en vel unnið tilbaka á Haukunum en Fjölnir aftur. Gunnhildur, en stöðuð í þetta skipti. Hörku tilraun fær hornið. Innspark og reynir skotið bara fyrsta, gengur ekki. Hörku skotið vel varið. Þetta flotti taktar hérna á Hörborgu. Náðu ekki sendingunni, náðu boltanum bara aftur en hérna vinna Haukarnir boltanum vel varið. Nei, þetta er Kristbjörg í merkinu, ekki Hekla eins og ég sagði áðan. Kristbjörg er það. Og hérna lúmskur bolti en vel vakandi í markinu. Hvað enda þetta hornspyrna? Hérna góð vörn hjá Fjölnistelpum.
Hér sér Haukarnir koma honum fyrir og einan aðeins á föst. Sending náði ekki alveg að ná stjórn á boltanum hann að og hérna náðar að komast inn í, hún sloppin í gegn hérna markaskorarinn Gunnhildur en frábærlega varið. Hugurök hérna í markinu, varði þetta vel. Og hérna síðan skot en Hekla, svo klettur. Já, ætla að endurtaka þetta. Hérna tilraun en yfir markið og þetta var að síðasta sem við fáum í fyrri hálfleiknum. Staðan í hálfleik 1-0 fyrir Fjölni. Við komum aftur eftir smástund með seinni. Komin hérna á stað með seinni hálfleikinn. Hörku tilraun rétt yfir markið. Haukastelpur hérna með hörku tilraun en rétt fram í markinu. Fínasta tilraun. Sé að það komið markbann varðaskipti hjá Fjölnistelpum. Talía nr. 11 komin í markið. Sem þýðir að Kristbjörg nr. 6 er komin út á völlinn. Komin hann á kantinn síns mér. Fjölnistelpur fínasta tilraun en vel varið. Það
ætlar að koma með langaðan en Fjölnistelpur komast inn í þetta en það var ekki að gera sem matur þessu sá boltan út fyrir. Hér að Haukastelpur hér, sennilega missir hún aðeins og langt frá sér. Markspyrna. Og Haukarnir vildu hornspyrnu en dómarinn dæmir. Gerist hér Haukastelpur í færi eða hvað? Skoti vinna hornið held ég eða nei. Markspyrna. Þetta komast Haukarnir inn í þetta með skotið og hann endar inni. Haukastelpur eru að jafna þetta. Sjá hérna að markspyrnan komast inn í þetta nær skotinu viðkomið varnarmanni og inn. Staðan 1-1 hérna. Það er það bil 6 mínútur eru eftir af þessu. Hörkuleikur sem við erum að fá hérna. Já, það er að endurtaka þetta. Má ekki lyfta. Það má pota honum að lyfta en það má ekki lyfta honum beint. Þetta er ekki aukaspyrna, þetta er innspark. Þannig að sendir hann bara tilbaka. Reyna að byggja upp. Haukastelpurnar í góðri pressu þessa stundina en Fjölnistelpur ná að bæja hættinu frá. Það er að koma hérna fínustu taktar en vel vakandi þetta í markinu á Haukum. Kemur þessi í burtu. Og hérna bara hörkuskot en sem fyrr náður að verjast þessu. Og hérna hvar endar þetta? Næstu í sjálfsmark en ná að bjarga sér. Fórum áhorfendaskalan, heyrist mér. Mikið stress, mikið undir. Hérna koma Fjölnistelpur með hörkuskot og endar inni. Hver var það? Sjáum við endursýninguna. Hvort það ekki verið. Hún Kristbjörg. Kemst hérna í þetta og hamrar hann bara markið. Frábært mark. Tvö 1, 4 mínútur eftir að nóg eftir fyrir bæði lið. Góð vörn. Gerist hér. Haukarnir frábærlega varið á Talíu í markinu. Hörkuskot en frábær markvarsla. Endar síðan með markspyrnu. Talía setja hann hérna á Kristbjörgu. Þetta spila hérna oftast. Þetta var fram. Góð pressa og skotið en varið.
hérna að pressa þetta en Haukarnir halda boltanum. Svo komum við hérna fram. Gengur bara á Fjölnistelpurnar. Hérna koma Haukar, eitthvað, það er góð vörn. Frábæri taktar hjá Herborg og ætlar síðan að skjóta en er stöðvuð. Mitti sér smá en er sterk, nautsterk. Fær hérna boltan eitthvað, ja, svo fyrir sending, en hvar endar þetta? Við komin í færi en vel gert í markinu. Fljóta að koma þessu í leik. Fjölnistelpur. Mikil baráttu andi í báðum liðum. Þetta er mikið undir. Sæti úrslita leiknum sjálfum í Brasilíu. Ef ég að lesa rétt hérna í gögnin. Já, þá er þetta undanúrslita leikur þar sem sigurvegarinn mætir annarkvort Fylki eða Gróttu. Hitlið kemst þá í bronsleikinn. Ein mínúta eftir, Haukarnir í sókn, freista þess að jafna með skot og rétt fram hjá markinu. Hörku tilraun þarna. Skynja mikið stress á árendapöllunum. Hérna er boltinn komið fram. Markur Hauka vel vakandi, kemur þessu í burtu. Það er Borgun nautsterk. Og með skoti bara og varið. Gerist hér, já, tíminn að vinna með Fjölnistelpum og þarna flautar dómari leiksins til leiksloka. Lokatölur 2-1 fyrir Fjölnistelpum og þær eru á leiðinni í úrslita leikinn. Haukarnir taka bronsleikinn og við komum aftur eftir smástund. Egg og bacon pilsa. Þú verður bara að prófa hana. Egg og bacon pilsa. En nei. Ertu með í sumar? En nei. Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. En nei, einfalt og ódýrara.
Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu. Það er einfalt og tekur enga stund. N1. Egg og bacon pilsa. Egg og bacon pilsa. Þú verður bara að prófa hana. Egg og bacon pilsa. N1. Ertu með í sumar? N1. Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. N1. Einfalt og ódýrara. Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu. Það er einfalt og tekur enga stund. N1. Bacon pilsa. Egg og bacon pilsa. Þú verður bara að prófa hana. Egg og bacon pilsa. N1. Ertu með í sumar? N1. Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. N1. Einfalt og ódýrara. Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu. Það er einfalt og tekur enga stund. N1. Egg og bacon pilsa. Egg og bacon pilsa. Þú verður bara að prófa hana. Egg og bacon pilsa. N1. Ertu með í sumar? N1. Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. N1. Einfalt og ódýrara. Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu. Það er einfalt og tekur enga stund. N1. Egg og bacon pilsa. Egg og bacon pilsa. Þú verður bara að prófa hana. Egg og bacon pilsa. N1. Ertu með í sumar? N1. Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. N1. Einfalt og ódýrara. Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu. Það er einfalt og tekur enga stund. N1. Egg og bacon pilsa. Egg og bacon pilsa. Þú verður bara að prófa hana. Egg og bacon pilsa. N1. Ertu með í sumar? N1. Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. N1. Einfalt og ódýrara.
Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu. Það einfalt og tekur enga stund. N1. Egg og bacon pizza. Egg og bacon pizza. Þú verður bara að prófa hana. Egg og bacon pizza. N1. Ertu með í sumar? N1. Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. N1. Einfalt og ódýrara. Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu. Það einfalt og tekur enga stund. N1. Bacon pizza. Egg og bacon pizza. Þú verður bara að prófa hana. Egg og bacon pizza. N1. Ertu með í sumar? N1. Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. N1. Einfalt og ódýrara. Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu. Það einfalt og tekur enga stund. N1. Egg og bacon pizza. Egg og bacon pizza. Þú verður bara að prófa hana. Egg og bacon pizza. N1. Ertu með í sumar? N1. Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. N1. Einfalt og ódýrara. Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu. Það einfalt og tekur enga stund. N1. Egg og bacon pizza. Egg og bacon pizza. Þú verður bara að prófa hana. Egg og bacon pizza. N1. Ertu með í sumar? N1. Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. N1. Einfalt og ódýrara. Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu. Það einfalt og tekur enga stund. N1. Egg og bacon pizza. Egg og bacon pizza. Þú verður bara að prófa hana. Egg og bacon pizza. N1. Ertu með í sumar? N1. Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. N1. Einfalt og ódýrara.
Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu. Það er einfalt og tekur enga stund. N1. Egg og bacon pizza. Egg og bacon pizza. Þú verður bara að prófa hana. Egg og bacon pizza. N1. Ertu með í sumar? N1. Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. N1. Einfalt og ódýrara. Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu. Það er einfalt og tekur enga stund. N1. Bacon pizza. Egg og bacon pizza. Þú verður bara að prófa hana. Egg og bacon pizza. N1. Ertu með í sumar? N1. Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. N1. Einfalt og ódýrara. Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu. Það er einfalt og tekur enga stund. N1. Egg og bacon pizza. Egg og bacon pizza. Þú verður bara að prófa hana. Egg og bacon pizza. N1. Ertu með í sumar? N1. Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. N1. Einfalt og ódýrara. Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu. Það er einfalt og tekur enga stund. N1. Egg og bacon pizza. Egg og bacon pizza. Þú verður bara að prófa hana. Egg og bacon pizza. N1. Ertu með í sumar? N1. Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. N1. Einfalt og ódýrara. Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu. Það er einfalt og tekur enga stund. N1. Egg og bacon pizza. Egg og bacon pizza. Þú verður bara að prófa hana. Egg og bacon pizza. N1. Ertu með í sumar? N1. Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. N1. Einfalt og ódýrara.
Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu. Það er einfalt og tekur enga stund. N1. Egg og bacon pizza. Egg og bacon pizza. Þú verður bara að prófa hana. Egg og bacon pizza. N1. Ertu með í sumar? N1. Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. N1. Einfalt og ódýrara. Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu. Það er einfalt og tekur enga stund. N1. Bacon pizza. Egg og bacon pizza. Þú verður bara að prófa hana. Egg og bacon pizza. N1. Ertu með í sumar? N1. Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. N1. Einfalt og ódýrara. Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu. Það er einfalt og tekur enga stund. N1. Egg og bacon pizza. Egg og bacon pizza. Þú verður bara að prófa hana. Egg og bacon pizza. N1. Ertu með í sumar? N1. Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. N1. Einfalt og ódýrara. Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu. Það er einfalt og tekur enga stund. N1. Egg og bacon pizza. Egg og bacon pizza. Þú verður bara að prófa hana. Egg og bacon pizza. N1. Ertu með í sumar? N1. Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. N1. Einfalt og ódýrara. Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu. Það er einfalt og tekur enga stund. N1. Egg og bacon pizza. Egg og bacon pizza. Þú verður bara að prófa hana. Egg og bacon pizza. N1. Ertu með í sumar? N1. Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. N1. Einfalt og ódýrara.
Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu. Það einfalt og tekur enga stund. N1. Egg og bacon pizza. Egg og bacon pizza. Þú verður bara að prófa hana. Egg og bacon pizza. N1. Ertu með í sumar? N1. Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. N1. Einfalt og ódýrara. Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu. Það einfalt og tekur enga stund. N1. Bacon pizza. Egg og bacon pizza. Þú verður bara að prófa hana. Egg og bacon pizza. N1. Ertu með í sumar? N1. Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. N1. Einfalt og ódýrara. Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu. Það einfalt og tekur enga stund. N1. Egg og bacon pizza. Egg og bacon pizza. Þú verður bara að prófa hana. Egg og bacon pizza. N1. Ertu með í sumar? N1. Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. N1. Einfalt og ódýrara. Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu. Það einfalt og tekur enga stund. N1. Egg og bacon pizza. Egg og bacon pizza. Þú verður bara að prófa hana. Egg og bacon pizza. N1. Ertu með í sumar? N1. Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. N1. Einfalt og ódýrara. Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu. Það einfalt og tekur enga stund. N1. Egg og bacon pizza. Egg og bacon pizza. Þú verður bara að prófa hana. Egg og bacon pizza. N1. Ertu með í sumar? N1. Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. N1. Einfalt og ódýrara.
Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu. Það er einfalt og tekur enga stund. N1. Egg og bacon pilsa. Egg og bacon pilsa. Þú verður bara að prófa hana. Egg og bacon pilsa. N1. Ertu með í sumar? N1. Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. N1. Einfalt og ódýrara. Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu. Það er einfalt og tekur enga stund. N1. Egg og bacon pilsa. Egg og bacon pilsa. Þú verður bara að prófa hana. Egg og bacon pilsa. N1. Ertu með í sumar? N1. Já, þá erum við mætt hérna eftir stutt hlé til Hollands. Það er lið Víkinga á móti ÍR-ingum. Ég er með skýrslu frá báðum liðum. Les það hérna eftir smá stund. Lið Víkinga þannig skipað númer 15 er býðum hans hérna, sjá, færi og skot rétt fram hjá Víkingsliðið þannig skipað númer 15 er Lóa, 33 er Karitas Kría, 17 er Guðrún Auður, 85 er Selina, 49 fyrir ekki Klara Björt, 39 Rakel María og Karen Eva númer 5, held að sé 85 Selina sem er í markinu á Víkingum. Íringa þannig skipað á Móa nr. 17, Tinna Sól 27, Sóley 10, Steppa 16, Dagbjört Anna nr. 12 og Steinun Sara nr. 3. Og ég held að Steppa byrji í markinu, sýnst það hjá IR, já, hún allavega byrjar, Selina Víkingsmegin, Steppa IR-megin. Fylgist með ef það verða skiptingar í hálfleik, það er eiga til á þessu móti að skipta hálfleikonum milli sín sem er bara flott. Hotspinna sem Víkingstelpur eiga kemur hérna inn í hörkufæri og tekur hann í fyrsta. Karitas Kría, þetta er ekki auðvelt, gerði þetta vel rétt framhjá fóran. Þetta er sýnst þetta, já, þetta er leikur 5. sætið í Hollandi.
Bæði lið búin að spila virkilega vel á þessu móti. Ja. Barta hérna komnar í færi eða hvað? Nei, góð vörn. Góð vörn þannig hjá að mér sýndist Dagbjörtu. Með 12. Stelpurnar unnu Stjörnuna til að komast í þennan leik. Á meðan að Víking stelpur unnu félaga sína í Víking. Víking Arna spila hér. Unnu Víking Selma í sínum leik til að komast hingað. Og hérna komið hörkufæri og skot. Aftur það Karitas Kría en steppa í markinu vandan og vaxinn. Og þá það IR-stelpur sem koma hérna en góð vörn. Vel vakandi hérna í vörninni. Lóa aftur stoppar allt sem kemur þessa stundina. Gerist hér fín tilraun í markinu en Selina verið þetta vel og Víkingstelpur fara bara beint upp í sókn. Hörku baráttu boltann í henni aftur komnir færi með skotið rétt fram hjá. Sá ekki alveg hver þetta var. Jú, hvort það var Steinun sem átti skotið þarna. Víkingstelpur spila og hérna hörku tilraun en innspark. Gerist hér skotfæri en komast fyrir þetta. Mikil barátta hérna í teignum. Írringar aftur í færi með skotið og hann endar inni. Þessi endar inni. IR komast hérna yfir. Sér hreinlega ekki alveg hver átti skotið. Maður sjá hérna, gerir þetta vel hérna, setur hún á nærstöngina og skorar. Það var hún Sóley sem skoraði þetta. Óöppin hérna. Lóa ætlaði að finna Guðrúnu aðeins og fyrst sending. Þá koma íenningarnir aftur. Fín tilraun en Lóa sem fyrir. Og aftur. Og svo hérna endar þetta í innsparki sem íenningar eiga. Innspark. Það er sko spettur. Já, innspark sem Víkingar eiga hérna upp í horninu. Það endar þetta, endar í hliðarnetinu. Markspyrna á marki Írringa. Settir hérna stutt. Hörku tilraun.
En náði hann ekki að markið. Markspyrna. Góð pressa hérna frá Víkingum en Írningar bjarga þessu. Hérna kom hann fram aðeins og fastur. Sé ekki alveg, jú. Innspark hérna Víkingstelpur eiga. Það endar í innsparki sem IR-stelpur eiga. Móa setur hérna fram. Víkingar bæja hættinu að fá í bili. Þarna endar í hotspyrnu. Klara Björst ætlar að taka þessa hotspyrnu. Fá að sjá hér. Pínu ógöðinina, kemur hann síðan bara inn í. Hvað endar þetta? Bæja hættinu frá. Karen var hérna í sníkjunni á fjær. Náði ekki að berast til hennar boltinn. Þetta boltinn á steppu í markinu. Og þá flautar dómari leiksins til hálfleiks að stál í stál, svo gott sem 1-0 fyrir IR í hálfleik og við tökum okkur smá pásu. Seinni hálfleikurinn kominn af stað. Bæði lið búin að fara vel yfir þetta hérna í hálfleik. IR-ingar hvernig skal halda forystu, Víkingar hvernig á að jafna. Og hérna kemur hörkuskot. Klara hana með hörkuskot og aftur það Karen í þetta skiptið vel varið. Það eru markvarðaskipti Víkingsmegin, sé ég, þar sem ég sé að Selína er komin hérna út á völlin. Hvort að hún Steppa sé bara ekki ennþá í markinu IR-megin, en ég sé ekki hver er komin. Er þetta... Við kemur með þetta smá hörkuskot hérna. Jú, staðfest að Steppa er ennþá í markinu
IR megin. Áttar mig ekki alveg á því hvort þetta sé jafnvel hún Rakel María sem komin í markið Víkings megin. Gott ef ekki. Gerst hér, já, alla leið. Nei, þetta er hún Klara Björt. Sýnst mér í markinu númer 49. Það kemur vatnsbyrna og skotið og skorar. Komst inn í þetta, hún Steinunn Sara. Komst þarna inn í þetta. Fljóta að hugsa þetta, stelur boltanum og skorar 2-0. Þarna koma Víkingsstelpur með fína tilraun en framhjá markinu. Boltinn kominn inn í leik. Góð pressa, Guðrún en góð vörn. Tinnu Sól. Flott spil hérna og Ben Móa ætlaði að finna hana Steinunni, en hann svo fast. Kemur með hann og flottan bolta fram og hérna er það Rakel María. Missir hann aðeins svo langt frá sér og opinn. Gerist hér, komast Víkingar í boltan en steppa vel vakandi í markinu. Hugurök hérna stökk á boltan. Flott vörn hjá Tinnu. Góður snúningur hérna hjá Guðrúnu. Þá koma Víkingar og Rakel með hörkuskot en framhjá. Sóley. Fram á Steinunni. Steinunni flottur varnarleikur hjá Víkingsstelpum. Endar í hornspyrnu. Hornspyrnan kemur hér en hliðan ytti fer hún.
Rökkarna í markinu, hún Klara. Hörku sprettur þetta. Missa hann aðeins svona frá sér hérna. Guðrún hörku sprettu upp vinstra megin. Það kemur boltinn í leik. Kemur það bara hérna út. Gerst hér. Koma hér stelpur. En flottur varnarleikur á Selínu. Endar í horni, syns mér. Kemur hérna fyrir. Aðeins á fastur. Gegnum allan bakkan. Víkingstelpur, hvað gerist hérna? Selína komin í færi eitthvað, vel varið, glæsilega vel varið. Stafsökunar var að fá hérna nýja leikskýrslu. Og hérna dómarinn búinn að flauta til leiksloka. Loka tölur 2-0 fyrir IR. Og það eru þær sem taka 5. sæti hérna í Hollandi. Óskuðu til hamingju með það. Við ætlum að taka smá pásu fyrir næsta leik. Bacon pizza, Egg or bacon.
Þú verður bara að prófa hana. Egg og bacon pilsa. En nei. Ertu með í sumar? En nei. Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. En nei, einfalt og ódýrara. Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu. Það er einfalt og tekur enga stund. En nei. Egg og bacon pilsa. Egg og bacon pilsa. Þú verður bara að prófa hana. Egg og bacon pilsa. En nei. Egg og bacon pilsa. Egg og bacon pilsa. Þú verður bara að prófa hana. Egg og bacon pilsa. En nei. Ertu með í sumar? En nei. Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. En nei, einfalt og ódýrara. Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu. Það er einfalt og tekur enga stund. En nei. Egg og bacon pilsa. Egg og bacon pilsa. Þú verður bara að prófa hana. Egg og bacon pilsa. En nei. Já, þá erum við komin hérna í ensku deildina. Það er leikurinn um 5. sætið. Þetta leikur Hauka Aldís Kara á móti Káa Harpa Jó. Sem það segir leikurinn um 5. sætið í ensku. Ég er með skýrsluna hjá Káa stelpum. Held ég sé ekki með neina skýrslu hérna frá þessu Haukaliði. Nei, við fer yfir skýrsluna á hún þannig skipuð að númer 24 hjá Káaliðinu er Margrét Líf, 27 er Anna Sigríður, 7 er Emilía Karen, númer 8 er Dögun Tinna, stendur Hansen aftan á hennar treyju. Því að einnig númer 8 er Gabriela en hún er í treyju sem er merkt Dögun Tinna. 6 er síðan Emma Karen. Sýnist Emilía Karen standa í markinu hjá Káa. Sýnist það. Spark sem Haukastelpur eiga koma hérna á fullu
Hvað endar þetta? Emilía. Killa vel gert. Nei, þetta ekki Emilía í markinu. Margrét heldur þessu minna á og Emma Karen með hörkuskot og vel varið og varði hérna og lag fram hjá stönginni. Hörkuskot frá Emmu. Hornið. Ná komast fyrir það og fá þá innspark bara í staðinn, Káastelpur. Þetta sé þá ekki annað sigurður í markinu eins og staðinn er núna hjá Káa. Það er eflaust eftir að koma tíminn og skamma mig fyrir algjöran rugling hérna stelpunar. Því þarna var Emilía í vörninni, hreinsar allt sem kemur nálægt henni, sópar öllu upp. Leku boltinn í gegnum allan pakkan framhjá. Sennilega þarf að endurtaka þetta. Hér kemur honum fyrir Emma Karen kemst í gegnum þetta. Hörku tilraun Dögun Tinna komin inn á, hamrar honum en endar í hliðarnetinu. Gabriela með góða pressu en Markúr Hauka kemur hans í burtu. Hreinsunin barst alla leið tilbaka aftur á Markúr. Koma Haukastelpur. Dálítið fram og tilbaka akkurat núna. Allt inn í lúkurnar á markverði Hauka aftur. Gerist hér. Já, gerir þetta vel í markinu. Svo segir, mér sýnst þetta að vera annarsigurður. Það kemur Gabriela. Flott spil fyrir Emmu. Emma ætlar að skjóta, varnarmaður Hauka kemst þarna fyrir og sparka saman aðeins en það. Meiða sig báðar smá. Báðar nautsterkar hins vegar standa upp.
Dögun ætlar að hreinsa pressuð, vinnur innsparkið. Þarna komast Haukastelpur inn í þetta og hvar endar þessi Bjarga á línu eða hvað? Endar inni. Óhefnar þarna KA-stelpur. Hérna komst hérna inn í næra koma boltar á markið, Bjarga þessu í félagið sinn og inn. Óhefnar. Hrikalega óhefnar. En það er nú eftir að þessu. Markspyrna frá marki KA, Anna Sigríður. Kemur á mynda fram. En aftur góð pressa hjá Haukastelpum og skotið rétt framhjá. Aftur markspyrna. Aðeins og fljóta á sér þarna. Innspark er það. Hvað ætlar hann að gera? Reyna að koma hann mynda fyrir en það er bara Emma Karen sem tekur á rás. Flott vörn en Emma heldur áfram að elta. Endar í innsparki. Fljóta finna Gabrielu sem með boltan en þá. Flottur snúningur en þéttur varnarpakkin hana hjá Haukastelpum. Rétt rúm 1 mínúta eftir að þessum fyrri hálfleik, staðan 1-0. Hver að vera síðastur að gera eitthvað hérna í fyrri hálfleiknum. Dögun með fína tilraun en rétt framhjá. Koma Haukastelpur boltanum aðeins fram en enda bara í innsparki. Innspark hérna. Þetta er það síðasta sem gerist hérna í þessum fyrri hálfleik. Kemur hérna inn í, hvað endar þetta? Reynir skotið en framhjá. Og þá flautar hann til hálfleiks. Við tökum okkur smá pásu, kaffi og croissant. Komum aftur með seinni eftir smá.
komin hérna með seinni hálfleikinn. Hörkuleikur sem verið með hérna. Þið fáið þetta allt frítt. Beint í hæð. Innspark sem Káa-stelpur eiga. Sýnist Anna Sigríður vera komin út á völl og hvort þetta sé ekki hún Döguntinna sem komin í markið. Sýnist það. Gerist hér mikil barátta á Emma meðan ennþá komin í færi með skotið vel varið. Tróð sér hann í gegn. Hörku skot en vel varið í markinu. Hvað gerist hér? Haukastelpur ná að sinsa þetta. Hvað endar þetta? Haukarnir í færi með skotin frábærlega varið. Virkilega vel varið. Boltinn kom inn að yfir vörnina, tók hann bara hálfpartinn á lofti. Vel varið. Taka hérna hótnið. Hvað endar þetta? Frábær vörn hana hjá Emilíu. Og svo skotið, en hún verið þetta vel í markinu. Taka þetta hérna stutt. Spila fram, vel gert. En Haukarnir hreins þetta, nú er þetta pínu fram og tilbaka hérna. Hvað endar þetta? Margrét eltir hennan, en markvörður Hauka vel vakandi í markinu. Mikil barátta hérna, rinn síðan skotið en varið. Endar þetta innspark Káa-stelpur eiga. Þetta koma Haukastelpur í færi og skora. Nær hérna sitja hann á nær stöngina. Hörku gott mark. Hjá Haukastelpum vinna hann hérna eftir innspark. Leggur hann síðan skemmtir hérna inn á félaga sinn. Setur hann á nær stöngin inn. 2-0 fyrir Haukastelpur. Þegar 6 mínútur sléttir eftir. Þá koma Káa-stelpur hérna. Nei, stöðvar, flott vörn. Hreinsa þetta hérna alla leið tilbaka, eða alla leið bara yfir, út af hinum einn. Markspyrna frá marki Káa-stelpna. Pæling hérna í góð vörn. Gerist hér Hörku sprettur hérna en Haukastelpur stöðu þetta. Innspark.
endar þetta? Haukastelpur bæja hættinu frá og keyra fram í sókn. Vinna skoti en auðvelt fyrir Dögun í þetta skipti. Kemur hann langur, en aðeins of langur. Skemmtilegt taktar þetta aftast hjá Haukastelpum. Flottur snúningur hérna, snýr þær eftir 3. Ennþá með hann. En flott vörn hjá KA-stelpum. Gerir Margrét ætlar að finna hana. Það finna sendinguna inn fyrir hana, gekk ekki. Innspark sem KA fljótar að taka þetta. En það er svo fast. Svo endar þessi í markspyrnu fyrir KA. Koma KA-stelpur hér 3 mínútur eftir. 2-0 fyrir Hauka. Hörkuskot en vel varið. Hvað endar þetta? Í færi, nei, Haukarnir bæja hættinu frá. Og hérna eru síðan Haukarnir komnir aftur í færi með skot en rétt fram hjá markinu. Rétt fram hjá foran. Hörku tilraun. Óheppin. Kemur langur bolti en aðeins of langur. Markspyrnan löng hérna. Endar í innsparki sem Haukastelpur eiga. Sennilega endurtaka þetta held ég. Þetta höndunum á Dögun. Haukastelpur virðast ætla að sigla þessu 5. sæti í hús. Það segir mínúta eftir 2-0. Það er allt hægt í þessu en það verður erfitt. Fyrir KA-stelpur. Þetta er fínasta tilraun hjá Emmu Karen en framhjá foran. Hvað endar þetta í færi og ætla að lauma honum að framhjá Dögun í markinu. Ætla að gera þetta svona snirtilega, lauma honum framhjá, gekk ekki. Setur hann fram. Og það eru Haukastelpurnar sem vinna
þennan leik, taka 5. sæti í ensku deildinni. Við ætlum að taka okkur smá pásu og koma með næsta leik eftir smá stund. Egg og bacon pilsa. Þú verður bara að prófa hana. Egg og bacon pilsa. N1. Ertu með í sumar? N1. Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. N1. Einfalt og ódýrara. Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu. Það er einfalt og tekur enga stund. N1. Egg og bacon pilsa. Egg og bacon. Já, byrst afsökun á þessu. Aðeins á seinir hérna í loftið. Vorum að fá skýrslur og slíkt. Við erum komin hérna í leik. Höttur Lamine Yamal á móti HK Cagliarin. Þetta er leikur 5. sæti í Chile. Ég er með skýrsluna frá allavega Hetti. Kem með hana hérna hvað á hverju. Hattarstelpur eru í sínum hvítu treyjum, HK í hvítröð röndóttum. Gerist hér. Fín tilraun. Já, Hetti er vel varið. Stafsögn á þessu hérna. Ég er aðeins að reyna klára eitt hérna. Fyrr segir leikur 5. sæti. Bæði lið búin að standa sig virkilega vel á þessu móti. Skot þarna framhjá. Boltinn aðeins hérna bara fram og tilbaka, markverðið HK. Jæja, hann getur farið að lýsa þessu almennilega hérna.
Hotspinna sem Hákastarpur eiga. Hvað endar þetta? Nú er það Blakkaci burti hérna, lið Hattar er þannig skipað. Númer 23 er Elisabeth, 8 er Eivur Alda, 17 er Selma, 10 Máney, 13 Sóldís, 24 Bryndís, 11 er Elma og í markinu er Íris númer 1. Hákaði færi og aftur flott vörn þarna Sóldísi. Mikil barátta hérna í þessu upphafi leiks. Markmaður með. Koma Hákastarpur. Þess að koma sér aðeins framar. Ætla að stinga honum að nægin. Glæsilegir taktar hérna í vörninni á Elisabetu. Skila boltan tilbaka á Írisi í markinu. Hörku tilraun en framhjá fjallstönginni fór hún fótboltinn. Markspyrna frá marki Hattar. Hér ætla að taka hann með sér en misti hans að boltanum. Hérna hörku tilraun en góð vörn. Elisabeth æðir á stað með boltan, missir hann aðeins og langt frá sér þarna. Gerst hér. Sóldís. Innspark. Sóldís tekur. Elisabeth. Skot framhjá opinn. Gerir þetta vel. Flott spil og komnar í færi hérna með skotið í slána. Hörku sókn. Skaut í slána hana óheppinn. Hefði getað sett fyrsta markið hérna.
Íris setur þetta fram. Hérna aftur komna í færi og hérna HK en Íris vel vakandi í markinu. Hérna lúrir hún ein, er alveg ein hérna en vel unni tilbaka. Þetta var mikilvægur varnarleikur hérna. Og hérna hörku skot í stöngin og inn. Hörku skot hérna. Stöngin inn. Sjáum hérna endursýningu innsparkið berst hér og tekur hann bara í fyrsta innanfótar, snirtilega gert. 1-0. Og hérna er Höttur, nei. Þetta er lúkonum á markverðið HK. Íris. Og hátnar. Innspark sem HK á. Hvað gerist? Boltinn hérna inni og mark! Bæti 2-0. Skulum sjá hérna. Boltinn kemur hérna. Reynir skotið fyrir varnarmenn. Best félaga. Skila boltanum í netið. 2-0 fyrir HK þegar að fyrri hálfleikurinn er að fjara einn út. Og hér fjarar hann einmitt út. Elli dómari flautar til hálfleiks. Við tökum okkur smá pásu eins og leikmennir. Já, þá erum við komin hérna með seinni hálfleikinn. Það er HK stelpur sem leiða þetta 2-0 og vinna hérna horn strax í upphafi.
inn í og færi skot og mark. Hornspyrnan. Kom hérna Basta fjallstöngina, tekur eina snertingu og setur hann síðan örugglega í markið. Innspark mættur á. Sér Hattastelpur reyna að komast framar en HK eru bara þetta fyrir í vörninni. Þessi endar í marksbyrnu, já. Þessi endar í innsparki, hættur á. En sem fyrr varnarleikur HK bara frábær. Reyna síðan að setja hérna langt fram en beint í hendurnar á Írisi í markinu. Hérna með fína bolta, vel varið, bæja síðan hættinu frá. HK hérna leikur sér pínu heldinu minna aftast. Hörkuskot en vel varið. Flott spil hjá HK, losa sig úr pressunni. Hattastelpur komast inn í þetta, innspark. Gerir þetta vel, missa hann aðeins langt frá sér, hreinsa í burtu. Spila þessu út. Mikið bara hérna fram og tilbaka akkurat núna. Hérna hörkutilraun hana
HK komnar í færi með skotið og hann endar inni. Fjórða markið. Sjá hérna, kemur sér upp hérna vinstra megin og á síðan bara skotið úr pínu þröngu færi en inn fer hann. 4-0 fyrir HK sem ætla að tryggja sér þetta 5. sæti í Chile. Innspark sem höttur eiga. Mikil barátta. Elma. En út af fyrir hann. Hörkur skot í stöngina. Sá ekki alveg hver átti þetta skot. Endaði stöngin í hörku tilraun þarna, hefði getað minnkað muninn. Og hérna aftur en vel varið. Koma hattastelpur og ætla að finna hann sendingunni fyrir gekk ekki vel unnið tilbaka hjá HK. 1,5 mínútu eftir af þessu. 4-0. HK ætla sér að taka þetta 5. sæti. Hattastelpur taka það 7. sem frábær árangur einnig í Chile deildinni. Góð pressa þarna hjá HK. Meiddi sig aðeins þarna. Svolítið stig sannlega óvart á hana, hann meiddi sig. Þetta er ekki gott. Sýndist það óvart stigið á hann. Og þá flautar Elli dómari til leiksloka. Það er HK sem taka hérna 5. sæti í Chile. Við ætlum að taka smá pása áður við komum með næsta leik.
baconpilsa. Egg og baconpilsa. Þú verður bara að prófa hana. Egg og baconpilsa. N1. Ertu með í sumar? N1. Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. N1. Einfalt og ódýrara. Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu. Það er einfalt og tekur enga stund. N1. Já, þá erum við að koma hérna af stað með leik í argentísku deildinni. Held þetta sé alveg örugglega bronsleikurinn. Það Breiðablik Ása á móti Fram Alda. Ég er með skýrsluna frá Fram og erum að fá skýrsluna frá Breiðablik. Lið Framara þannig skipað númer 4 Ronja, 8 er Hekla, Heiða númer 18, Viktoría 44, Árdís 10 og Magnhildur númer 16. Ég held að Magnhildur sé í markinu, já. Þannig er Framliðið skipað. Svo segi, erum að fá skýrsluna frá Breiðablik. Les hana upp leið og ég fæ henni í hendurnar. Og þarna eru Framstelpur að skora. Akkurat þegar ég er að fá skýrsluna frá Breiðablik þá skora Framstelpur. Og við sjáum þetta hérna í endursýningu. Lagboltinn inn, ég sá ekki alveg hver sett hann inn. Framstelpur komnar í 1-0. Lið Blíkana þannig skipa Hekla Lindi númer 25 eða 6. Hólmfríður númer 10. Aldís María 23. Rakel er í peysu, reiknaði með. Það er allavega ekkert númer og Mía einnig ekki með neitt númer. Við markinu er síðan Amelia Rose í markinu. Ég reyni að skila því til ykkar hvor er hvað hérna, Rakel og Mía.
Á sýnist þetta vera Mía hérna sem að taka innsparkið. Mía hérna í ljósgrænu peysunni. Og hérna hörku skot einmitt frá Míu. Og að jafna. Akkurát þegar ég ætla að skrifa hérna hjá mér að það væri hún sem væri í ljósgrænu peysunni. Þá skorar hún þetta hörkumark og jafnar 1-1. Svo við mátti búast hörkuleikur, enda leikurinn bronsið. Við höfum séð þetta framlið áður hérna á þessu móti. Frábærar fyrsta skipt sem við sjáum blikalið og ég veist ekkert annað en að það séu virkilega góður. Hérna kemur skot, frábær markvarsla hjá Amelíu. Stórkostleg markvarsla. Fín tilraun hjá Heiðu en framhjá. Við erum hérna að fá fleiri skýrslur fyrir næsta leik. Það mitti sig aðeins þarna. Hún Hekla Lind fekk hérna eitthvað högg. En þeir langar að vera sterk að halda áfram en ætlar að taka sér pínu pásu. Allt í lagi að taka sér smá pásu, jafna sig og koma bara sterkar tilbaka. Enga trú öðru. Það endar boltinn hjá Magnhildi næstuði farið með hann út fyrir teginn. Amelía leika sér að eldinum pínu. Mía reynir sendinguna hann á Hólmfríðin aðeins og fast. Kemur hörku skot en framhjá. Tilraun en framhjá markspyrna. Og hérna hörku tilraun. Og ekki bara tilraun, heldur hörku mark. Sá ekki alveg hver var það sem skaut hérna. Sjáum við endursýningu. Það er Mía með hann. Leggur hann á
félag sem skorar hörku mark. Staðan 2-1 fyrir Breiðablik. Það ekki verið hún. Heyrðu hérna, hvað endar þetta? Vá! Sýndist að vera Aldís María sem hafði skorað en hérna var Amelía Bjarga stórkostlega í markinu. Hérna er Ronja með skotið en aftur Amelía að verja. Hérna Árdís, hörkuspretti, frábær snúningur, þvílíkt skot í stöngina, þvílíkur snúningur, skotið small í fjærstönginni, óheppinn. Það setja þetta tilbaka á Magnhildi. Magnhildur setja hann bara stutt. Árdís pressuð þarna af tveimur en bjargar sér síðan. Hólmfríður stoppaði Hólmfríður að taka á rás þarna. Flott spil, glæsilega tekið á móti Árdísi, finnur Ronju, Ronja með skot og skorar. Frábær sókn hjá framliðinu. Á loka sekúndunum líka. Sjá þetta hérna. Flott sending, Árdís tekur vel á móti, leggur hann á Ronju og Ronja skorar. Glæsilega gert. Og þá er Elli dómari búinn að flauta til hálfleiks. Við ætlum að taka okkur smá pásu í þessum hörkuleik. Já, þá erum við komin hérna með seinni hálfleikinn og fram stelpur byrja þetta bara eins og þeir enduðu þann fyrri með marki. Sjáum hérna af æfingasæðinu, myndi ég halda. Flott spil og það er Árdís sem skorar. Sýndist mér gerðist svo hratt að ég var alltaf komin í loftið.
boltinn yfir. Endar í markspyrnu sem Magnhildur tekur. Hérna skot sem verður að mestu í sendingu en Magnhildur vel vakandi í markinu. Fram á þetta. Þessi endar inni. Akkúrat þegar ég snýri mér hérna við hvað er að gerast hérna fram. Stelpur finna það greinilega á sér þegar ég er ekki með augun alveg límt hérna. Innsparkið. Skot og frákast. Skot frá Viktoríu. Sá ekki alveg hvort þetta var Ronja sem fylgdi eftir. Og skoraði 4. mark Framara. Markspyrna frá marki Fram. Breiðablik eiga þennan. Nú eiga Framarar þetta og það eru fljótar að hugsa. Árdís er eins og refur í boxinu. Má ekkert skilja hana eftir eina. Það er bara þannig. Fljótar að hugsa þarna. Hún Heiða fljót að taka innsparkið. Árdís lúrði þarna í teignum. Klárar þetta vel. Býður Árdís ekkert svona færi. Það er bara þannig. Hólmfríður tekur þetta. Ronja. Flottur varnarleikur hjá Hólmfríði. Hólmfríður ennþá með hann, ætlar að koma honum fyrir. Næri því ekki alveg. Óheppinn. Beint í hendurnar á Magnhildi. En þetta eru Blikarnir aftur með hörku skot í stöngina. Hekla Lind. Tók hann þetta bara í fyrsta stöngina, óheppinn. Og hérna Árdís reynir að koma hann fyrir það sem Ronja er, en vel var í Amelíu. Það er að Heiða með boltan. Næri ekki að finna samherja þetta skipti. Flotti taktarinn hjá Rakel. Kemur honum fram Hólmfríður stöðuð og Árdís með frábæra snertingu komin inn fyrir og skorar. Stórklæsilega gert. Já, Árdísi ótrúlegu leikmaður. Og hérna flottu varnarleikur við vinna boltan. Árdís ein snerting komin inn fyrir 2 og skorar fram í Amelíu. Stórkostlega gert. Og enn koma framstelpur.
ætlaði að Heiða hamran upp í hornið. Yfir fór hann. Boltinn fór hann að langt en Amelía er komin hérna með hann. Amelía gerir vel vakandi í markinu. Þannig að Árdís á Heiðu. Heiða setja hann í stöngina og nær. Fín tilraun. Breiðablik á þetta. Aldís María missar nút af, gerði þetta vel, óöfinn. Árdís finnur Ronju. Árdís vissi bara að Ronja væri að koma hann í hlaupinu en flottur varnarleikur. Það gerist hérna flottur sprettur hjá Heiðu. Skorar. Prjónaði sig bara þarna upp. Sjá virkilega vel gert. Gerist hérna, komnar aftur færi og skora. Var hún Viktoría. Vinna þarna boltan Árdís á Viktoríu. Viktoría skorar í fyrsta. Koma framstelpur enn eina ferðina. Árdís, hún skorar bara. Það eru farin að leika sig bara. Sjá hérna. Flottur sprettur. Setur hann. Enn skorar. Hvað er að gerast hérna? Ég bara hef alltaf tölu á þessu. Sjá hérna endursýningu, mikil barátta. Árdís enn eina ferðina sýndist mér með þetta mark. 1 mínúta eftir. Koma framstelpur meira hann. Heiða að finna Ronju. Ronja hitti ekki boltan. Flottur sprettur hérna. Gerist hér Hólmfríður með skot í hliðanettið. Og þá flautar Elli dómari til leiksloka. Það eru framstelpur sem taka bronsið í Argentínu. Virkilega flottur leikur hjá þeim. Glæsilegt mót. En við tökum okkur smá pása þar við komum með úrslitaleikinn.
Þú verður bara að prófa hana. Egg og bacon pilsa. Enn einn. Ertu með í sumar? Enn einn. Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. Enn einn. Einfalt og ódýrara. Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu. Það er einfalt og tekur enga stund. Enn einn. Egg og bacon pilsa. Egg og bacon pilsa. Þú verður bara að prófa hana. Egg og bacon pilsa. Enn einn. Ertu með í sumar? Enn einn. Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. Enn einn. Einfalt og ódýrara. Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu. Það er einfalt og tekur enga stund. Enn einn. Egg og bacon pilsa. Þá erum við að detta hérna í úrslitaleikinn í argentísku deildinni. Það er lið HK Ísabel á móti FH Ida. Ég er með skýrslurnar á báðum liðum. Lið HK reyndar lítið númer, en það eru lýsingar á leikmönnum sem ég reyni að skila til ykkar. Númer 1 Elísa Ósk er markmaður. Svo erum við Glódís Ellu Jónsdóttur. 14 Ynja Sif Örvarsdóttir. Andrea Högnadóttir. Arna Björk Brynjarsdóttir og Mattea Eldi Einarsdóttir. Það eru lýsingar á leikmönnum hérna og ég reyni að skila þessu til ykkar og hlustum á þjóðsönginn fyrst. Já, svo klári lið FH er þannig skipað. Númer 14 er Sunna Borg, 34 er Ylva Nótt, 22 er Eva María
11 er Íris Eva, 14 er Margrét Hekla og 13 er Matthildur Dóra. HK í sínum rauð hvítu röndóttu, FH svarthvítar. Elli dómari biður áhorfendur að gefa pláss. Það er góður fótbolti á leiðinni. Og þetta er komið að stað. 3 sekúndum og snemma á klukkunni, það er allt í lagi. Nú er spurning, ég glemdi reyndar að biðja F-fangan að vita hver væri markmaðurinn, en ég hlýt að sjá númerið hérna bráðum. En hérna er það Elisa í marki HK. Kemur langur bara flott vörn. Réttur frábær sókn. Óheppinn hérna vel vakandi. Það eru Matthildur sem er í markinu. Já, F-fangum þar að segja. Elsa þetta gæti orðið pínu ströggl fyrir mig með HK-liðið að sjá þegar mikið erum að vera. Ég er með einhvers konar lýsingar hérna á þeim öllum samt og reyna að skilja sér til ykkar. Hérna flott vörn hérna á Sunnuborg. Næra på tían hérna og finna Matthildi. Matthildur með langan fram. Hörku sprettur, komin í færi og reynir að finna Ynju þarna. Ég held þetta að vera hún Glódís. Held þetta að vera, já, Glódís sýnist það samkvæmt skýrslu. Átti hennar frábæra sprett. Ætlaði að finna Ynju inn í aðeins og fastur. Elisa finnur Glódísi. Glódís tekur á rás. Finnur Ynja með hann í fyrsta lúmskot þarna en Matthildur vel vakandi í markinu. Varði vel. Og hérna Ynja með skot og syngur í markinu. Hörku skot þarna hjá Ynju. Ynja Sif. Kemur HK í 1-0. Sjáum þetta hérna, HK komast hérna inn í þetta. Frábæri taktar hann að snúningur. Tekur hann síðan bara snöggt skot og kemur HK stelpum í 1-0. Elsa setur hann langa fram en Sunnaborg skilur þessu út af. Setur hann síðan á Matthildi. Matthildur fram. Gerist hérna Glódís. Hörku barátta, hvar endar þetta? Sá ekki alveg hvað gerist þarna en boltinn er komin tilbaka á Matthildi í markinu. Þarna Ynja kemst inn í þetta, missir hann aðeins og langt frá sér. Innspark. Andrea setur hann tilbaka á Elisu.
Elisa yfirveguð í markinu. Settur hún síðan fram hana, ætlar að finna Glódísi upp á vinstri kantinum. Hann svo fastur. Gerist hér, boltinn alla leið á Elisu. Elisa finnur Andreu. Andrea yfir á Glódísi. Glódís á Ynju. Ynja með hörku tilraun í slána. Óheppin þarna Glódís. Boltinn kominn alla leið. Fer alla leið á Elisu. Hér Sunnaborg á spretti með skot og skorar. Frábæri taktar hjá Sunnuborg hérna. Sex mínútur komnar á klukkuna, staðan er 1-0. Sjáum hérna að Sunnaborg fær hann frá Matthildi. Tekur hérna varnarmennina og hamrar hann í fjær. Jöfnar í 1-1. Elisa setur hann bara á markið. Sennilega átti þetta nú að vera sending en passa allavega á Matthildi. Matthildur gerir slíkt því sama og hérna dettur boltinn fyrir Sunnu. Sunna með skot en frábær varnarleikur hjá Glódísi. Vann vel tilbaka. Kom hann í veg fyrir að Sunna geti sett hann á markið. Kemur boltinn inn í Ynja skot, Matthildur ver. Boltinn hérna alla leið tilbaka á Elisu. Endar þetta Ylfa þvílíkt mark hjá Ylfu Nótt. Gæðin í þessu voru slík að hún trúði bara ekki sínum eigin augum, sýnist mér. Sjáum þetta hérna. Boltinn berst á Ylfu. Ylfa hamrar hann, fellur svo við, setur hann í slána og inn, stendur upp og trúir í hreinlega ekki að hún hafi skorað. En Herfa komnar í 2-0 eftir 8 mínútna leik. Elisa tekur á rás bara sjálf en Sunna nær að pota í boltan. Endar þetta, hann er ennþá inn á. Glódís tekur á rás. Ætla að pota honum hérna á Örnu líklega. En hérna er FH komnar í færi með skotið framhjá. Íris Eva hérna komst í færi, óheppin hörku tilraun en framhjá fór hann. Hérna einhver misskilningur hjá HK stelpum. Og hérna er Andrea. Finnur Ynju, Ynja nægir ekki að taka með sér eitthvað. Nei, Matthildur stekkur á hann hana. Ynja óheppin. Það er enda þetta. Þetta er Ylfa. En Andrea stöðar þetta, finnur Ynju.
Svo endar þetta hjá Elísu. Mikil spenna, maður sér það bæði leikmönnum, heyrir það áhorfendum. 2 hörkulið að mæta sérna. Hér Andrea ætlar að setja þetta fram, gengur ekki. Ylva boltinn á Sunnu. Þá flautar dómarinn hérna kannski aðeins og snemma til leiksloka. Nei, hálfleiks fyrirgeði. En við tökum okkur smá pásu eins og leikmenn. Já, þá seinni hálfleikurinn að fara af stað hérna og hann kominn af stað. Það FH sem leiða 2-1, 10 mínútur eftir á fótbolta. Og hérna bara hörkufæri en Elísa vandan vaksin í markinu. Hún var tilbúin eftir hennar hálfleik, það augljóst. Hérna setja hann upp á Glódísi. Mér finnst þess að Glódís sé einhvern veginn allstaðar á þessum velli. Finnst það. En meðan stöðvu flott vörn hjá Margrét Heklu. HK. Andrea setur hún tilbaka á Elísu. Aukaspyrna. Brotið á Margrét Heklu. Nei, Sunnuborg líka var það. Hún ætlar að taka þessa spyrnu sjálf bara. Tekur hérna hörku spyrna. Rétt yfir markið. Sunnaborg sína hún með alvöru skotfót. Það augljóst. HK stelpur aðeins að leika sér eldirum. Kemur með hann hérna fram. Þar endar þetta Ylva með hörku tilhörunin framhjá. Örnu Arna með hörku skot. Matthildur vandan og vaksin í markinu. Var þetta frábærlega. Arna aftur kom bara með skoti framhjá. Hörku tilhörnuna í Örnu. Hörku spettur endar í markspyrnu sem HK á.
Elisa reynir að setja hana fram, gengur ekki, Sunna reynir skotið, en Elisa komin tilbaka í markið. Flott snerting hérna hjá Mattiu. Það fátti þennan. Ylva ætlaði að finna Evu Maríu. Gekk ekki. Það var Arna Glódísi, Glódís aftur á Örnu. Arna með skotið og skorar! Hörku skot! Setur hann það niður í fjærhornið og jafnar metin í 2-2. Sjáum hérna Arna á Glódísi, Glódís á Örnu, Arna 1 touch, skot, syngur niður í fjærhorninu. Virkilega vel gert hjá HK. Staðan 2-2. En þá eru FH komnar aftur. Boltinn fjall þarna fyrir Ylfu sem skóplar honum yfir. Óheppinn. Eða var þetta hefur farið í varnarmann, það hlaut eiginlega að vera. Þetta hins var markspyrna, það hlaut að vera. Það hefur farið viðkomið í varnarmanni hana. Gat bara ekki, hreinlega ekki annað verið. En það eru komin aftur Elsa, markmaður, bara ennþá með hann. Inn á Örnu, Arna. Hún var búin að stilla miðið á hann. Reyndi bara aftur, en það komist FH-ingar fyrir. Arna setur hún tilbaka á Andreu. Andreu á Glódísi. Glódís stöðvuð í bíli eða eitthvað, mikil barátta þarna. Það er bara 5 mínútur eftir þessu. 5 mínútur, 2-2. Og hérna Andrea reynir skotið, gekk ekki, Matta. Og Glódís týndi aðeins boltanum þarna. Innspark sem FH. Það er hérna, koma hann bara í burtu, bæja hættinu frá og losa pressuna aðeins. Elisa finnur Andreu. Andrea, flott fótavinna. Skemmtilega gert hjá Andreu. Og ætla síðan að setja hann inn í. En boltinn á Matthildi í markinu. HK á þennan. HK, Andrea finnur Örnu, Arna skot, þetta hann kannski fullmikið að því góða. Hérna Sunnaborg, Eva með skot, þvílík markvarsla hjá Elísu. Hvað er ég að sjá hérna? Datt næstu í bílnum. Það var náttúrulega Íris Eva sem átti skotið, en Elísa átti markvarsluna, þvílík varsla. Andrea setur hann bara fram. Glódís og Sunna í mikilli baráttu hérna. Boltinn ber síðan á Elísu. Elísa tekur hann bara fótunum, 3 mínútur eftir. Andrea Elísa, Glódísi, Glódís gerir þetta vel, skilar hún tilbaka á Andreu. Andrea, elegant leikmaður, Andrea. Arna með skotið.
Blóðdís, talið með hana. Gerist hérna Koma aðeins í hana, koma. sé ekki alveg hvað gerist hérna í miðinni. Mikil barátta. Ylva með hann. Ylva finnur Sunna með lúmskan bolta þarna. Eva Marí, nei, hvað er ég að segja? Íris Eva þurfti að snúa sér þarna þegar ná honum, gekk ekki. Boltinn lag fram hjá Fjær. 1,5 mínúta eftir. Löngspyrna alla leið á Matthildi. Ylva tekur vel á mót honum en meðan og var mikil barátta milli Ylvu og Klódís í allan leikinn. Boltinn fór sennilega í dómarann eða ekki. En það Sunna ætla að finna Ylvu þarna upp í horni, gengur Ylva, kemur hann fyrir Elísa Verita og þeir bæja hættunni frá. Og hérna reynir síðan Eva María skotið framhjá. Hálf mínúta eftir. Elísa setur hann fram. Það er Lúri Mattea. Það er ná að bæja hættunni frá samt. Marga tekla á félagar öftustu línu. Hérna hver að verða síðastur. Eva María meðan reynir skotið, frábær varnarleikur hjá Matteu og hann flautar af. 20 mínútur eru búnar sem þýðir framlegging. Við tökum okkur smá pásu, ná andanum, komum með framleggingu eftir smástund. Jæja, þá erum við að koma jafntefli varða sem þýðir framlengt tvisvar sinnum 3 mínútur. Pínu seinna á tímanum hann að sakið þetta. Og hérna er Klódís með skotið rétt yfir óheppinn. Hörku tilraun. Ætlaði aldeilis að skora bara strax hérna upp á sekundunum. Blóðdís, talið með þetta. Sunna heldur sinn á. Ylva búin að taka sér hárbandið. Og Sunna hörku skot rétt fram hjá Eva María sýndist mér átti þetta rétt fram hjá fjallstönginni. Elísa
Setur hann það fram. Hitta tökumann sínar. Sem í samkeppni hérna við okkur á KTV. Þarna glæsilega gert hjá Andru. Hún með hann ennþá. Skemmtileg fótavinna, hann ætlar síðan lúmskot en vel varið á Matthildi. Gerði þetta virkilega vel. Prjónaði sér hann í gegn, ætlaði síðan að lauma honum í fjær. Ylva með hörkuskot en Elísa varði. Hörkuskot bara hjá Elísu. Matthildur varði vel. Arna finnur Glódísi. Glódís ætlar að snúa þarna en Sunnaborg gerir vel. Sunna á spretten. Andrea vann vel tilbaka. Andrea setur hann tilbaka á Elísu. Elísa kemur með hann fram. Finnur Örnu. Eða boltinn meira svona fjall fyrir Örnu. Þarna þessar 3 mínútur eru fljótar að líða. Það er bara þannig. 3 mínútur búnar. 3 mínútur eftir. Jæja, það eru seinni 3 að koma af stað. Foreldrar búin að gefa vatn. Þjálfarar búin að gefa pepp. Og þetta er komið að stað hérna hjá okkur. 3 mínútur eftir. Fáið allt fyrir peningin hérna á KTV. Vissulega er þetta allt saman frítt, en það er annar mál. Elísa setur hann fram á Örnu, en ekki Sunna vel vakandi þarna í varnarlínunni. Glódís setur hann allavega tilbaka á Elísu. Elísa finnur Andreu hlaupið. Andrea tekur hann með sér, setur hann fyrir. Aðeins svo fastur þarna. Boltinn fyrir aftan Matthildu. Og áhorfendur að fara límingunum. Spennan er slík. Það er enda þetta, sannlega öðru innsparki eða eitthvað. Ester Jóna, tökumaður, kominn hann í boltasækirinn, skila boltanum fljótt til hennar. Fellur Arna við. Hörku tilraun. Margrét Tekla, sýndist mér, setta hann hana. Gilst hér Glódís en Sunnaborg sem fyrir vinnur vel tilbaka. Þarna Glódís ætla að finna Ynju þarna allavega hinum megin. Gekk ekki.
Andrea ef staðan er ennþá jöfn eftir 30 sekúndur eða hvað. Hérna eru FH í færi og skora! Sunna Borg er að skora. Ég var nýbúinn að segja að verið 30 sekúndur eftir af þessu. Þá þyrftum við að fara í hlutkesti. En hérna skora FH 10 sekúndur eftir. Þetta er að fjara hérna út. Síðasti sénsinn. Rennur út í sandinn eða hvað. Já. Það eru FH-ingar. FH-stelpur taka gullið hérna á N1 mótinu eftir hörku úrslitaleik. Það þurfti framlengingu og mark á loka sekúndunum til að finna sigurvegarann. Við óskum FH-ingum innilega til hamingju með þetta. Við leyfum þessum myndum aðeins að lifa en þökkum kærlega fyrir okkur. Ég, Sindri Már Stefánsson og Bjarni Snær Friðriksson samfylgdina hérna þessa helgina á N1 móti kvenna. Annað skipti sem N1 móti kvenna er haldið. Hlökkum til að vera með okkur næstu árin. Takk fyrir okkur.
pylsa, egg og bacon pylsa, Þú verður bara að prófa hana. egg og bacon pylsa. Enn einn. Ertu með í sumar? Enn einn. Bacon pylsa, egg og bacon pylsa, Þú verður bara að prófa hana. egg og bacon pylsa. Enn einn. Ertu með í sumar? Enn einn. Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. Enn einn. Einfalt og ódýrara. Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu. Það er einfalt og tekur enga stund. Enn einn. Egg og bacon pylsa, egg og bacon pylsa, Þú verður bara að prófa hana. egg og bacon pylsa. Enn einn. Ertu með í sumar? Enn einn. Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. Enn einn. Einfalt og ódýrara. Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu. Það er einfalt og tekur enga stund. Enn einn. Egg og bacon pylsa, egg og bacon pylsa, Þú verður bara að prófa hana. egg
og baconpilsa. N1. Ertu með í sumar? N1. Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. N1. Einfalt og ódýrara. Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu. Það er einfalt og tekur enga stund. N1. Egg og baconpilsa. Egg og baconpilsa. Þú verður bara að prófa hana. Egg og baconpilsa. N1. Ertu með í sumar? N1. Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. N1. Einfalt og ódýrara. Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu. Það er einfalt og tekur enga stund. N1. Egg og baconpilsa. Egg og baconpilsa. Þú verður bara að prófa hana. Egg og baconpilsa. N1. Ertu með í sumar? N1. Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. N1. Einfalt og ódýrara. Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu. Það er einfalt og tekur enga stund. N1. Egg og baconpilsa. Egg og baconpilsa. Þú verður bara að prófa hana. Egg og baconpilsa. N1. Ertu með í sumar? N1. Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. N1. Einfalt og ódýrara. Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu. Það er einfalt og tekur enga stund. N1. Egg og baconpilsa. Egg og baconpilsa. Þú verður bara að prófa hana. Egg og baconpilsa. N1. Ertu með í sumar? N1. Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. N1. Einfalt og ódýrara. Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu. Það er einfalt og tekur enga stund. N1. Egg og baconpilsa. Egg og baconpilsa. Þú verður bara að prófa hana. Egg og baconpilsa. N1.